Góða kvöldið og velkomin í ljóslæra deildina stórmeistaramótið í fullum gangi og við erum komin í, já, fyrstu tvö liðin eru búin að advansa og já, þá bara næsta rándið, þekki strákar. Nóð að gerast, nóð eftir. Dagur, nóð sés. Við skulum kíkja á grafíkina og sjá hvernig stöður standa og eins og við sjáum þetta efstu uppi við miðjuna, FH og Dusty eru komin áfram og já, það Lava Þór, IPVAF Breiðablik og Atlantic Tension sem að berjast það að komast ja það eru 3 spott opinstrákar það bara þannig. Hárétt. Og í kvöld sjáum við hvort að hvert þessara 6 liða komast áfram en já það eru þessi lið sem etja kappi í 2-1 bracketinu en ja það ekki sömu sögu að segja ja neðra bracketið 1-2 viðstu Batco Seid Fan Club á móti MVP Academy og síðan Fylkir Rejects. 3 þessara 6 liða verða send rakleiðis heim í kvöld. Einmitt, en það náttúrulega er alltaf hérna möguleiki á að koma aftur á næsta ári. Já, alltaf séns, en endilega gerið upprófnumerki Twitch ef að þeir í Twitch chatinu og þá fáið þið upp öll streymi sem í gangi á sama tíma og já, fyrir þá sem að leita að hinum stórleiknum okkur í kvöld sem Lava á móti Þór þá senkar honum örlítið en hefst ja svona upp úr 8. Það verður hörkuleikur. Já, ég held að það geti verið alveg svona ágætis rimma nefnilega. Já, það verður örugglega ágætis leikur því að Lava búin að sýna svona skemmtilega takta hér og þar. Náttúrulega lögðu IPVAF sem eru að fara að horfa á í kvöld hérna, IPVAF Breiðablik bara frekar samfarandi í sinni viðureign og ja meira segja þegar þeir lentu mappi undir eftir óvapass ósigurinn. Já, nákvæmlega. Og Þórsar náttúrulega lítu á Dusty móti Dusty í fyrsta mappi. Og, ekki alveg vel í næstu. Ekki alveg vel í næstu, þannig að þetta getur alveg verið rimma. Já, og náttúrulega Þórsarar eru búin að breyka bekkin sinn. Já. Þannig að það verður kannski breytt line-up í kvöld hjá Þórsurum, en við kannski fáum bara fregnir frá þeim leikjum, jafn óðum, milli mappa og svo framvegis og uppfærum. Eins og við getum. Einmitt. En í kvöld IPVAF Breiðablik. Ó já. Þetta ég orðinn ógeðslega spenntur fyrir þessu leik. Bara svo ótrúlega skemmtilegur leikur sem við erum að horfa á heldur. Já, ég held að það bara líka og við skulum kíkja bara fyrst á IPVAF og sjá hvað í gangi þar. Þetta þriðji leikurinn sem við horfum á með IPVAF. Náttúrulega skemmtileg sigurganga þeirra á móti Atlantic, tapa síðan á móti Lava eins og við töldum fram. En það BB, King of Boogie, Pat E og Golden Bullet og er þetta ekki bara household names núna? Komnir í ljóslæradeildina á næsta tímabili. Búnir að sanna sig, komnir í 2-1 bracketinn og eru bara í þægilegu málum þetta. Já. Jú, eru alltaf allavega svona sínum meira og meira sem að gerum bara meira spenntara fyrir að horfa á leikina þeirra. Minna, við erum að horfa á því þriða skipti í rauð út ástæðu. Sigur Atlantic 2-0 samfarandi. Mm-hmm. Bara mjög samfarandi þokkabót. Tapmóti Lava 2-1, vinna fyrsta mappið og tapa 2 í rauð. Vinna síðan Reject í sínasta leik held að hafa fyrir 2-0 en ekki fakt checka mig á því strókars. Það bara þannig. ég náði ekki að horfa á þann leik. Nei, vorum við tegnir. Við vorum í útsendingu. Fyrir utan það, þá þarna, eins og vorum að ræða þarna fyrir útsendinguna, þá deilaði þetta aldrei skemmtilegu mappúli við andstæðingar sinna. Þeir gera það nefnilega. Já, ég held að við höldum að spila í rosalega mikið sömu möppin sem að geti bara valdið virkilega skemmtilegu leikjum. Ég meina að þú veist, ef við hugsaum að svo þetta, Vertigo, Overpass, með þessum bæðið þessi lið spila og sko... Hann Úbis. Þannig að ég veit samt ekki með IPVAF hvað þið spila Anubis eða ekki. Unnu Atlantikið, já, en þeir virkuðu samt svona... Ja, frekar seiki. Mjög seiki, þess að við vissi ekki alveg hvað voru að gera. Sérstaklega í TER, þú sérð meira hvort að lið spila mappi eða ekki í TER. En hérna, já, ég held að svona mappi sem að skilur þessi lið að eru auðvitað Inferno, en það kemur ekkert óvart af að það væri sko fyrsta bannið hjá IPVAF. Já, það væri mjög áhugavert, en ef ekki kíkja á lið Breiðabliks áður en við kíkjum á vídóið og... Já, það örlítið breytt line-up þar, strókar. Pjakkur, Vanker, Vírus, Lille og Sax. Hvar Furious? Þetta stórmiss, þetta blóttaka. Þetta blóttaka, en já, hann er upptekinn í kvöld og óskum honum góðs gengis. Já, sko, þeir fara
2-0 sigur á móti Bad Company. Sem er bara hefni. Við erum alltaf stáliðir í útsettinguna því að alltaf ert Bad Company leikmaður. Jú, jú. Í húð og hál. Já, já. Sjóðum við hlutlistið þær. Já, já, mjög sko. Sigurinn, nei, tap á móti Dusty fyrir gæm, 2-0 og já, ég rætti nú örlítið við fyrirliða Breiðabliks um þetta, þessa seríu. Þeir voru búin að fatta svona hvað Dusty voru að gera, en einfallega ná ekki að breiðast við í tæka tíð þegar rándin byrja að regnin, þá bara á bufferinn farin. Já, eins og kemur fyrir. Það kemur fyrir. Kemur fyrir og síðan Seid Fan Club 2-1 skilst mér. Er þetta svipaðar leiðir sem þessi tvö leið fara? Bad Co. Dusty, Seid Fan Club eða Atlantic, Lava og Rejects? Svipað? Á blaði, já. Honestly. Já, þetta er mjög svona svipur leið til að spila móti. Kansi segja að Breiðablik hafi ekki verið með aðeins erfari, bara að það fengið toppliði. Já, einmitt. Toppliði sem er náttúrulega að ganga mjög vel og eru komnir inn í aðal brakketin í raun og veru. Áður en við pælum eitthvað meira í, ef við ekki bara kíkja á vídó og sjá svona hvað við erum að fara að horfa á í raun og veru. Því að það er svona aðal faktorinn sem skilur að þessi lið og það verið gaman að sjá það. Algjörlega. En eins og við vorum að spá fyrir í byrjun, sko, óupass klálega eitthvað sem að geti komið inn. Mm-hmm. Og vertigo klálega annað hlutin sem getur komið inn. En hvert myndu Breiðablik og IBA svona respectively fara til að svona wow, við vorum ekki að búast í þessu. Ég myndi segja að það væri núk. Já, eða Miras, eitthvað þannig. Það væri Blikar, alveg klálega. Já, við sjáum við vorum ekki að fara í Miras. Nei, ég vilja ekki Miras að móti Blikum allavega og spurning hvar bannið að núbis banna. Er það ekki bara meira Breiðablik að ekki vilja fara þangað heldur en eitthvað respekt. Jú, ég nefnilega held að IBVF eins og við farið inn á sé ekkert svaklega mikið núpslið. En það er kannski geta þeir eru kannski ósmála en ég heldur sé ekkert eitthvað rísa á núpslið. IBVF er að fyrsta byggja núna. Hvað eru að fara að sjá? Já, mögulega vertigo. Ég væri mikið til í vertigo því að það er jafn playing field og IBF pikka það litu mjög vel út á móti Atlantic í þessari veru. Það fyrstu verunni sem við horfum á. Gaman að sjá hvort að native usage verði svipað. Ég voru gaman að sjá hvort að Breiðablik liði sem kann utility til að stoppa það sem IBF fara að gera. Inferno pikka þarna. Ég var að hallast á Inferno og Nuke þarna. Bara, ég skal láta það bara beinta út. Við sjáum Nuke bann akkurat núna, þannig að það verður eftir overpass og hérna, einsend og við endum líklega í overpassum þurft. Ertu eitthvað svona sérfræðingur, Dói? Nei. Ok. Alls engin sérfræðingur. Nei. Ég vil ekki. Þeir að tala sem sérfræðingur. Ná, það er öllum giskum. Rétt. Maður heitir stundum á það. Já. Þetta er random. En þá svona brosir maður inn í sér og svona. Maður reynir bara hóver. Já. Hóvarastu maður á Íslandi. Einmitt. En mér langar samt að tala með Breiðablik. Við tölum um að vera blóðmissir, það eru mikil missir að missa fjörjúsjúsjú lænabra þegar hann er það góður. En sko, maðurinn sem að leysa hann af Pjakkur, hann er bara búin að líta ágætlega út með þeim þegar hann er að leysa af. Já, algjörlega. Það verður bara sagt, þetta er alveg góður leikmaður og þetta er ekkert eitthvað, þeir eru ekkert vængbrotnir, þeir eru bara búin að missa besta manni sem er úr liðinu. En hann passa líka bara akkurat inn í hlutverkin sem að sko, þetta var mjög skemmtileg setning sem hún lest þetta fram. Sko, ég er mjög sammálaður að Pjakkur, hann er búin að líta vel út sem og, bara spilandi þjálfari og búin að koma inn og leysa stöður. En þegar þú orðar þetta svona, þetta er rosalega illa orða. Þetta er pólitíksa dæmi, sko. Já. Þetta er rosalega mikið, sko. Þeir eru bara búin að líta bara ágætlega út þrátt fyrir að hafa mist langbæsta leikmanni sinn út. Sko, við ætlum að skera allt niður og græða fullt af peninga þegar við fáum svo mikið pening. Já. Og þið munir bara kjósa að dóa í næstu, hérna. Já, ég býð mig fram. Sveitastjórnar kosningum. Fyrir CS-flokkin, fyrir flokk. Já. Það er sparaði heilt ár til ekki geimt í annað. Já, þetta er, ég meina að það er eitthvað annað. Já. Það er bara eyða pening þegar það er að kjósa aftur. Nei, ég bara, þú veist, ég bara segja skilur eitthvað. Nei, já, en ég var bara að reyna að milda það að mér finnst Pjakkur hefur verið að koma rávart. Já. Hann er búin að vera að spila vel, en að sömu leiti þá er Furious þeirra besti spilari, finnst mér. En Pjakkur líka, hann slotta bara perfectly inn í allt sem að Furious er að spila, sko. Já, vissulega og í rauninni, hann er spilandi þjálfari, er búin að vera með liðinu lengi, búin að vera að kalla fyrir liðið og svo framvegis og framvegis. Nákvæmlega. En þegar við missum Furious út af sörunum, sem við vitum náttúrulega er besti leikmærin á sörunum eða að væri að það inni, það er bara þannig. Hver tekur við sem besti leikmærin inn á sörunum?
á milli Vanker og Vírus. Já. Og með við form þá ætla ég að segja Vanker. Já, algjörlega. Ég ætla að vera ósammáleikur og segja Já. Patt. Það er þetta ekki. Já, því fyrir ég var bara að hugsa Breiðablik. Já, ég líka. Jú, ég held, núna aftur sammála, ég held að Patt sé örugglega besti leikmaðurinn á svörðum þá. Og það nefnilega mjög áhugavert í ljósi þess að þegar þú ert, já, tökum gæsalappir, underdog í leiknum, þú ert að koma á fyrstu deildinni, blikar, bara spila mjög vel í gegnum alla deildina og þú ert samt með besta leikmanninn á svörðunum og þú veist, ekki tekið frá því, þetta er svona margin en hann búinn að spila mjög vel. Já, þeir eru nokkrir þannig bara saman sem að deila svona topp þremur. Alveg bara hlifi hlið. Já. Já, vírus, vankur, patt. Já. En, þú veist, ef við tökum þetta alveg á hérna, þú veist, hína hliðina. Vapparnir, eru við ekki að setja það alltaf á vírus? Golden Bullet búið að líta ágætlega út, en farf í nokkrum uppum hana. Já, hann slökkti í ráflegin, en ráfleg var kannski ekki alveg on point. Ráflegin alltaf var ekki með í þessu fyrsta mappi þarna. En við erum að fara í vertigo þar sem að Golden Bullet var að sína bestu hliðar. Já. Einmitt. En þú veist, anglinn sem hann að fá, þú veist, þessi hopp upp á sillu og píka inn á defaultið og headshotið. Þetta eru svona skrýtnar vappalínur sem tervappi er með og mér fannst hann skína rosalega vel í því. En það voru svona aftur á móti nokkur skot sem hann hitt ekki. Við fórum mikið út að raflega hitt ekki skotinu þegar hann píka sortið. Einmitt. Golden Bullet hitt ekki heldur skotinu. Golden Bullet skiptir yfir í glokk til að drepa hann skilur. Já, vissulega. Þannig að það er alveg skot sem er ekki hitt á báðum búum. En hérna... Ég myndi segja að vírus hann hefur yfir hundina í þessu leik allavega. Já, ég myndi örgulega segja það. Svona fyrirfram. Reynsluna allavega 100%. Já, já. 100% reynsluna og meina að þetta er reynslu mikill leikmaður sem að getur spilað sig í gang og já, þegar hann var hérna í sófana með okkur, með mér og Jóni reyndar, þú varst í leifi, ég sendi í leifi. En... Takk fyrir það aftur, ég þurfti á þess að halda. Grín. Þá talar hann mikið með mitt svona konfidensið. Þú verður að lappa inn í hverju einustu línu, bara þessi gaur hinu meini, bara auli. Ég er með hann. Þannig að, þú veist, og hann hefur gert það ekki um tímumbilið. Við sáum að til dæmis ég vitna í fyrsta leikinu á móti Dusty í Inferno. Hann var ítrekkað að láta rústa sér, en samt kíkti alltaf aftur, var alltaf að reyna. Já, ég búið alveg að segja það, hann hef ekki gefist upp. En hérna, já, ég er alveg viss að hann er að reyna að gleyma þessum leikana á móti Dusty í Inferno. já, það er náttúrulega bara, þú veist hvað, 5 mánuður síðan skilur þannig að ég held að þetta sé bara gleymd minning en bara til að vitna í þú veist að þrátt fyrir það að það hafi farið dálítið illa með liðið hans og hann líka bara þeim maður gjössalega slátra já, þá var hann samt, þá var ennþá sjálfstraustið í gangi og hann var ekki eins og ónefndi menn sem skulu ekki vera nefndir sem að já, gefa frá sér appan já, ég mitt eru það Það eru bara einhverjum menn sem eru ekki nefnd. Það er bara menn sem að eiga að vera vappar en droppa honum bara. Já, ég er svo sem ekkit góður að halda neyru nafnlindu þannig. Já, þú hendir þessu frá þér bara við hækifæri. Já, en ef við tökum vertigo, hérna fyrir leikinn, þá vorum við náttúrulega að krifja þetta eins og við óskuðum eftir vertigo. Mm-hmm. Sko, hérna map sem náttúrulega er pikkað af IPVAF. Þeir eru mjög ánægð með þetta og byrja í terrendar en gott sem ekki skiptir yngum máli. Fyrir áhorfendur heima og okkur náttúrulega sjálfsögðu, er þetta ekki drauma staðan að fyrstu tvö möppin, þau eru dálítið svona hæfa báðum og öll þrjú í rauninni, hæfa öllum báðum liðunum, þannig að við erum að fara að fá hérna þriggja möppu seríu. Höfum náttúrulega ekki séð IPVF í Inferno, þannig að við vitum ekki hvort þið spila það eða ekki. Nei. En þeir spila það. Þeir spila það? Já. Ok. Ég held að hvort liðið hafi unnið vítóið, þetta er bara voða jafnt. Já, það Eitt sem að áður en við förum í leikinn, þá langar mér samt að gera eitt. Við ætlum að renna yfir leikina sem er í gangi, við ætlum að spá. Okay, spá okay. Í spilin. Tílega. Og við endum á leiknum sem er að fara að hefjast núna. Ég minnur að ég og Jón hafum náð öllu rétt seinast. Já, við skulum reyna á núna, ég ætla að skrifa það niður. Mm. Lava Þór. Þór. Lava 2-1. Lava 2-1. Seid Fan Club MVP Academy. X8 Fan Club 2-0. Klúbbinum 2-0, já. 2-0 fyrir klúbbinum. Reject Fylkir. 2-1 Fylkir. Ég ætla að vera 2-1 hinum einn. 2-1 Reject. Já. Atlantic Tension. Ég ætla að skella þessu í hérna, kæruleysi og segja 2-1 Tension. Ok, áhugavert. Já, þetta er hún lið sem hentar best á 3, sko. Ég ætla að vera sammála.
skemmtilegt, skemmtilegt. Viðstöðu Batko, nú ertu í vesinni. Nei, nei, nei. Bæði vinna. Bæði vinna. Ok. Þetta verður 2-0 viðstöðu. 2-0 viðstöðu. 2-0 viðstöðu, já. Það bara því að mér vantar á sörður. Já, já, já. Hann bjargar sér út úr krísunni þarna. Já, já, já. Íbjörf Breiðablik. Bakkið þetta eins upp. Ok. Ég ætla að segja að þetta verði 2-1 leikur fyrir, hérna, fyrir Breiðablik. 2-1 Breiðablik og byrjum við á sigri. Byrjum á IBF sigri. Byrjum á IBF sigri, hvað segir þú? 2-0 Breiðablik. 2-0 Breiðablik, það er bara... Það er bara hannig. Byrjum á Vertigo og henda síðan í sigur í sínum appiki Inferno. Já, ég held að Breiðablik sigur liðið sem að þeir spila ekki á sama hátt og eins og Atlantic spila. Þeir eru betra að stoppa Arambin í Vertigo, þar á hreinu. Þannig að veist, þetta er svona óheðbundin spilastíll oft á köflum hjá Breiðablik og ég held að hendi IBF mjög illa eins og við sáum þegar er að spila svona hægt í terr. Mm. Það eru glufur allstaðar. Já, já, liðsinn pússa er að fara að fá mikið á móti IBF, skulum brála það hannig. En þú ert að hitta rétt tímasending, svolsveg pússa rétt tímasending. Já, það er náttúrulega sem að lafa var að gera ítrekkað og ég meina þeir letu það bara virka. Og út frá því náttúrulega, Blikar er ekkit slæmir í fóru fæð þeir eru til dæmis City. Alls ekki, veist, þeir ná að konverta, held ég, 52% af rándurinn sinni sem að þeir eru að spila á móti álíka lið. Þannig að það er bara frábært. Það er að konverta 52% af rándurinn sem þeir eru fórið í fæf. Á móti slíkum liðum. Svona liðum sem að eru fyrir neðan þeirra skild. Já, já það er sturlað. Það er sturlað. En ekki miskilmur, sko. Ég held að Breiðablik vinni 2-0, en ég held að, sko, mér langar að fara í þrjú mörk. Mér langar að þetta fara í 2-1 og annarkvörn veginn. Hver vill ekki þrjú mörk? Nákvæmlega. Þá erum við komin mættir. Lengst inn, en við erum byrjað hérna, við erum komin live í Vertigo. Það er Blikar á móti Eyja mönnum. Ég er ekki að executina hjá IBF. Fasta línur, ef að einhver horfi á Atlantic-leikinn, þá veit að veit maður nákvæmlega hvað er í gangi hérna. Það er afturplantið, 5v5. Segðu þetta og gerðu þeir einmitt þetta, fætuðu saman á shortinu og það var það sem að bjargaði þeim. Þeir hliftuðu ekki í smoke diffuse eða neitt hannig, þeir fætuðu á shortinu. Fætuðu á shortinu og það er nákvæmlega sem að gerast núna. Tveir þar, einn á defaultinu og við erum að hrósa einmitt E á defaultinu senast. Minni það en vírus finnur hann en Pat og Bibi með sikkot til að svara. En það er vankað fyrir að landa frökkum þetta, Pat lifir þetta af, Smokey komið niður. En enginn á bombinu og Golden Bullet með 2K til að krækja í fyrsta rándið fyrir Eyjamenn. Fyrir mér. Þetta var ekki enda bara, það var nákvæmlega sama ránd. Við horfðum á sama rándið og þeir gerðu seinast. Já, og það er eitt sem að ég ætla að lasta Vertigo. Já. Gaman að spila, það er ágætt að horfa á og lýsa því og allt það, en minnst fyrstu rándin vantar rosalega mikið krydd stundum í þau. Við erum svolítið að tala um að sko, skrefin voru eins. Já. Hann tíklaði á default, gæði sandbag, gæði að fela sig á hérna, sneaky og svo voru tveir á sortinu. Það voru komið ykkur svo hart til að fæta defaultið. Já, þetta er bara sömu bósur, sama hvað. Það virkar aftur að breyta því og það er sönn setning sem að já, fólk það bara nút okkar en það er eða sem ofnar þetta rátt það fór 14-14 Það er bleik viðstöðlega þessi út hérna Vírus með 2, King of Boogie tekur þetta niður í að vankar einn með uspunni í höndunum lítið vesljan á bæ og vankar allar að koma sér undan hana Getum við þess að rætt samt sem áður þetta á shortinu þegar vankir nær ekki að drepa mannin í bakið. Rosalega dýrt. Það er líklega að breytir þessu rándi. Já, bara yfirgnefandi líkur að þetta hins vegar getur voru dýrt ef hann gerir ekki skada. En þetta hefði getur voru dýrt. Já, þannig hefði getur mikið hett svolítið og það hefði líklega verið kill. Já, vantaði eina dosja að grensa þaða. Já, það er nefnilega málið. Dosja? Byrjar þetta vel hjá IPVF. En núna Núna komið að standa í lappinnarstráður. Já, fyrsta prófrunnin í rúskum og vatpan. Þrjár mökkur á terfnum, ætlaði það verið ekki eitthvað rætt hjá... Það hlýtur að vera. Það hlýtur að vera fyrir lengi eitthvað rætt. En það er grensa á Nico og þeir ætla að bústa til að kíkja á sandbaks. Sjáum þó ekki gera þetta mikið í seinast, en...
búast við þessu örlítið utility kasta hérna til að hræða að rampinn. Þeir eru ekki margir til staðar hérna. Þriðja reyndar að róta þetta yfir þannig að það er mikið ílagt við rampinn en þeir taka sinn tíma 1:15 eftir að rándinu og lítið mappnum til að finna samt opnuna saxi fallin og þetta er líka bara akkurat það sem AK-un þurfti að gera þurfti að finna pikkið með AK-unum annarkvort hann eða E sem var svo sannarlega að gera því sjá hvað er mikið utility eftir en það er 55 sekundur eftir í rándinu já, minna til en vírus tekur E úr myndinni það stímur á krana, það er pjakkur eitthvað pjakkast þarna já og hann finnst það ekki leiðilegt og núna bakkaði bara aftalega og sagði Þetta voru báður AK-vatninga sem liggi í valnum og þá var sjálfsögð að pikka þá upp en þrír á móti fjórum eru þeir vappin ennþá Það er ekki smókin en það gerir ekkert gagn núna þetta Chris Cross komni niður og þeir allavega að spila rítekið hér ein makka, tvær AK-ar ekki mikið af rítekið utility til eiga smókbuflur Heppin að lífa þetta af ekki eitt utility fyrir utan eitt flash á BB þeir eru að þrjá allt í hennu þetta nákvæmlega sem þeir fyrtu það einn á sandbaks ekkur núna og hann það ekki að mála hann í burtu það ekki sjens hvað þetta vangir aftur í bak og fekk ekki dúr því lét vita sér pjakkur kom eitt til hennar Lille vinnur tvo þar með fyrsta rándi fyrir blika gaman að þessu aggressioni hjá Breiðablik í rampinn örlí til að hefna mannsin sem að dóu þarna það hef ekki verið sax held ég já, saxi var tekin á Nico og pjakkur og vírus ákveða að fæta rampinn beint ekki utility líka sem að var aftur að það að þeim myndi ekki bara kíkt í línar og ekki fæ þetta er bara drypík sem þannig að vírus heldur vappalínu og pjakkur svona rýpíkar til þess að henni refsa við ykkur að hlaupa upp gula sem það var nákvæmlega og sjá við Golden Bullet að vappa termegin og hann finnur sax aftur saxi sem er endri að ranna og blindur í þokkabót blindur, vantaði bara genið vegginn og eitthvað ves sjáum þess að kittinn hans renna niður rappinn hægt og rólega sem betur fyrir annar á liðinu, annars verður þér einhverju vesinni en Vipiðaf, þeir snúa bara við og alltaf líklega bara taka ykkur að sprengja upp bíið Já, þar er vangar í vörninni Vel tímasettur smók Gæti ekki verið bíð Fullkomin tímasetning Rengin komið nálagt, nóg nálagt til að challenge í gegnum smókin Þeir verða að flassi gegnum enn smók til að komast og þannig kemur annar smók í stigann eða ekki en IPVAR er sem maður búin að fyrir ekki Breiðablik er sem búin að lesa þeir eiga ennþá alveg ágætis utility og leiðu því segið að þá eru að henda síðustu bitunum IPVAR kemur bara valhoppandi gegn smókinn hann efstu stiga nú ég til því sem IPVAR er það aftar staur blindur er maðurinn og ég búin að finna tvo Golden Bullet með þriðja pjakkur fallin þá vírus einn eftir heyri súmunu vita á honum Fyrstir, annar Komið tvo, hann á tvo HP Það er bara rétt aðeins að kýtla hann og hann fellur Þetta er hættulegu leiku til að leika við vírus Bara tveir á sætinu og Ég maður reyna hann yfir Spelar á nósuminu, Pat finnur vírus Vilju Þegar hann að vappa Vilju við vappa hann strókar Já Þú veist hann að vappa Kom að segja aðeins og hægt hann að við erum með einn vappa Kom aðeins og hægt Þetta er virkilega óhendugt mapp til að spila double wappa setup Eiginlega eitt að versta Og þú veist að efnahörn hjá hinliðinu er slæmur En hann kastar hún líka bara Hann hendur hann frá sér, þetta voru mistök, ég skil, ok Já Þannig hvort þannig að við hendur honum fram að mappinu Þannig að sjá við aftur triple nades í miðuna sem að þeir gerðu í síðasta leik Já Ég leist þetta, hann spurði Golden Bullet vanta að wappa En Golden Bullet var að í miðjum Red Bull svo og náði ekki að svara hann Já Það kemur fyrir á bestu bæjum. Ég skil. Já, það er bara að meika svo svona þess. Sax með Grensson rampinn finnur engan. Það er uspur og í rauninni bara drastl á blikum hér.
tvö flöss á vírus. Það spurning hvort það einnig að hlaða upp í eitthvað svona flassplay hér. Já, það þarf allan að fara að fljúga og hér kemur það. Sturndri. Burblindir. Pjakkar búin að finna tvo á uspu. Og nú þetta gerilegt. King of Boogie og Goldie Bullet. Tveir eftir skiptum. Hvað er koma maðurinn í bak núna? Hann gerir alltaf í bak. Alltaf! Góðu molli þarna. Lillega verður að færa sig. Ég geta þess að uspur degi ekki núna. Það eru byssur í borðin, það eru AK að koma, bíðið eftir hún slokkar. Þessi molli gerir lífið mjög leitt fyrir Lillega sem verður að svinga. Gerir það, King of Boogie finnur fraggið. Það verður vappir að planta, ekki láta AK að planta slokkar. Rétt gert. Og hann finnur tvö frögg, engin armor á þessum AK sem að er aðeins erfiðara? Örlítið erfiðara, en King of Boogie líka bara fljótur að byrja að skjóta þannig að það ná ekki að svinga langt og vinur hann ekki að svinga með heldur. Eru þeir að kasta þessum gapsmoke hvert einasta skipti? Út af því að ef þetta er í fyrsta skipti það bendir til þess að sé bara hatt á aðeins ekki. Vírus náði pilti. Það er einmitt að sem við sagðum það, fjórir í áttun aðeinu. Gapmoke kominn af gapinu og miklu hraðara tempo hér. BB feilar að komast fram hjá dúkinu með hún ætlaði að gera það. Meeting utility á Breiðablik þannig að komi að executuna sem ég býst fastlega við þá er þetta erfitt retake. Náttúrulega en Breiðablik þeir bara ná í frökkinn og það fellur jafnt að báða að búa. Treyta þessu vel út, vírusins er á sjörtina það með vappan í höndunum. Er að leita. BB heyrið þetta. Æ, vírus fyrirgefi BB. Það er vírus eins og þar. Skemmtilegu smók þarna. Já, lög. Mjög skemmtilegu vonum við býst í þeir. Kemst þarna á sandbox og getur klírað angulinn mjög skemmtilega. Þetta er nasty lína en sprayið brekstunum. Núna veit Lillið allan af einum. Það er bakkinn og sæt allan að hann er nú bakka lengra. Og getur skrensað þarna. Þau setjum eins og grensninni á IPVF sé bara heat-seeking. Já, vangar. Hún er allan að vitað mál að þeir eru að koma á AF. Hann er búin að klíra allt bakið, en hvar er vangar? Aftur kemur vangar í bak. Finnur núna manninn. Með hann er bombaðinn kominn inn á site. Það er nú enginn að halda. En King of Boogie fellur, þá er einn eftir. Verður að finna þetta frag til að gera þetta gerulegt. Þá eru vangar á móti E. Smokurinn er að fara beita, finnur fraggi beint í haus með smávés. En fimmta rándið fyrir eigamenn komið í hús. 5-1 peningurinn. Já, dói. Peningurinn hjá Breiðablik, ekki góður. Ég er nú ekki bankamaður en þetta er ekki gott. Þetta er ekki kaup allan á. Nei. Þetta er lið sem að kaupa sér deglur. Já, þá verður að sigra með deglur. Ég var að hugsa einmitt um þetta IPVF lið bara nú nýlega og þessi skemmtilegt að vera að sjá það að þeir myndi vera þetta strataðir í öðru svona mappi sem að við höfum ekki séð. Þannig að við höfum ekki fengið að sjá hugsanlega besta mappbólið er að hinga til. Það er mögulega ekki. Vanker opnar þetta fyrir Breiðablik og Saxi. Þannig að hefna fyrir að það var að endriðaður tvö rándiröð og... Núna er þetta orðið vesen fyrir IPVF stráka. Já, aftur undir mannaðir einna móti hvita kaupi. Við erum þegar landtráði að finna manninn þannig á sjórstinu. Goldie Bullet er einu fraggi. Og þeir ná að treyta sig mjög vel inn á sætið. En Lille og Vanker tveir eftir. Spilaði vel spilaði þessi molli. Goldie Bullet fallin út að ég finnur fraggið á Lille. Og hann kemst í örgahöfn Vanker. Það er að finna tvö frögg hér, diglan í höndunum, báðir á sjortinu. En það er fragginu og sjötta rándinu. Það var að stílast upp í helvítis highlight. Já, nefnilega. IPVF ná að gera gott úr þessu. Það er verið í miklu vesinni þannig að framar af. Tactical timeoutin í á Breiðablik og þeir eru örgulega að ræða sín á milli. Hvað er að fara að úrskjöðu þessum rándum? Og ef ég á að vera hreinskilinn, strax að hún láta endriða sig alltof oft. Já, hann er búin að... Vanker er ekki að ná pikkunum í bak. Ja, þú veist, og þegar hann er að ná pikkunum í bak, þá, þú veist, þá er hann ekki að, hérna, ná að lifa eftir að hann er treytaður. Hann er líka
taka menn í bak þegar að þú veist asætið falli sko. Já. Þannig að þú veist það ekkert var hjálpar og svo mikið þegar að það engin pressa framan að þegar að þú ert kominn með þú ert kominn manni bak. Það nefnilega. Þið getur bara hlaupið yfir sætið og planta bombunni og þið vita vankir í bak. Nefnilega. Þetta var þær þrír að mig, þetta breytingin. Núna fara aftur og krana og sjóltið. Sex verður að bakka og það rætt. King of Rookie finnur saxa enn og aftur ódýrt. Er hann endriðaður. Ódýrt pick með mökku í þokkabótsröf. Já, full armor. Þetta lítur ekki vel út og þeir eiga rampin akkur núna. Ætlir fari upp og hvað hér eða... Vírusgrensa hann í 38. Já, þetta heldur áfram. Vanker enn og aftur er að reyni baki. Hann er fundin, golden bullet. Þetta er alltof dýrt, ströf. Alltof dýrt. Að vera komin í bak. Og færið ekki eitt pick og þeir hafa ekkert info Breiðabliks megin. Voru að segja info núna á shortinu en það eru leikmenn að það ansi nálagt sem að Lille nær King of Buggy. Hann dansar ekki fleiri fléttur í þessu rándi. Pjakkur með BB. En svarar eiga stórkostlegan leik en tveir eftir á móti þrem. Mjög opinn. Sjáðu HP-ið á IP-va. Það ekki neitt. Þið þurfa að kýtla þá. Nákvæmlega, Goldie Bullet, lág. Þeir eru bótið einum núna. Finnum fyrsta og ótrúlega nálag. Þráttur að vera grensaður niður í 36 HP. Þá lifir vírus og sigrar rándið. Og þeir þurftu það. Ó já. Mögulega verða þetta tactical time out eitthvað sem að gerði trixið. Ég ætla rétt svo að vona það, en þeir eru búin að duglega að fragga og sérstaklega í spörunum og senastu rándum, þannig að algjörlega. Já, þeir mæta tekkum hér í næsta rándi. Sniðu tveipið, það fyrir ekki að forsa þetta of mikið, við erum með ágætið spöffer. Þeir eru við stjórnfölum. Já, það nefnilega málið. Þetta eru smók hennar sem við sjáum. Og beinaði spjótu sinni með eitthvað annað, þeir eru komnir hérna inn á Lille. Ekki fleiri skot. BB búin að ná í tvo allt í eru. Vanker finnur King of Buggy. Og hræðislan á autosjókunni hana. Það eru bara ógerlegt. Þessari stöðan á planti. Þetta er bara gerlegt. BB lár. En þetta? Nú er þetta ógerlegt. Það er rótið komið. Autosjókun hinum megin við þig og þú vill ekki kíkja hann. Droppa bara byssunni fram af. Vona það besta. Þetta var strángheðali tilraun. Það er nú tími er til að bíða en þeir hljóta píka eitthvað í tímabúti bara saman. Leiðu eitthvað skítur. Já. Já, Vanker. Nývar BB. Hvað gefur meiri peningin autosökum kill? Það er nývakill. Já. Rétt. $1,500 í rassvasan. Og Vanker hleypur hlæjandi frá þessum viðskiptum. Pjakkur og makk. Það er þetta MP9, ég man aldrei hvort eitthvað. Alltaf það er verið gaman að sjá hvort hann reyni að fara í eitthvað rætt pick á shortinu. Alltaf það fer á shortið. Alltaf ekki að fara í eitthvað. Vita svo sem að IBF þeir spila ekkert alltof rætt. Grensa. Hélt hún myndi gera eitthvað, en stingjald. Algjörlega. Herra, það fengið garlaði í greinu. Það hefur komið fyrir, óþarlega. Já, óþarlega oft í CSGO. En ekki 1,6. Hvernig væri að við væri með sömu grenur og 1,6, það sem að gera damage genu vegg? Já, það væri gaman. Já, mjög óraunverulegt, en frábært. Þetta grenn sem ég hotnið á gula í núk. Strax ég opnar þetta. Og, já. Hann byrjar að bíta frá sér. Komum tími til. Sann aftur fyrir info, en víta vapparna þá, Goldie Bullet þar neðst, reyna að finna ykkur pick. Gaman að sjá, þú veist, IBF þeir eru svo mikið að bíða eftir mistökum hjá Breiðablik. Það eru 45 sekundur eftir og þá eru þeir farin að gera eitthvað IBF. En ekki mikið stress. Nei, eiga ennþá sem þeir á smoka, þannig að við fáum bara þetta basic. Vírus núna, mætir E. En
kreitað beint úr 303 akkurat núna. Pat komið saxa. Bomban ætti að fara hérna niður. Pat feldur hann í gemmusmókinu og Lille bara heldur áfram. Og þá var það eitt King of Boogie, 1-3. Það engir komið í bakið, allir þrýr beint fyrir framan hann. Það þurfti ekki mikið að falla til þarna. Ærlið þeim, halda vappa og sigra annar ránd. Jögur. Þetta er rosalega dýr ránd samt. Peningurinn er bara engin. Peningurinn sem er brotinn hjá IPVF líka, þannig að við sjáum líklega tekkur og eitthvað svona fjárfestíklu. Lilli að eiga góðan leikirna, 11 frá okkar honum, vírus situr á 10. Standið vel á vappanum, það er efstur ásamt Lille með 11 frökkarsörunum. Og í þessu rándi mætti Argjó að bli bara full investa sem IPVF en þeir kjóðs að gera það ekki. Ó, saxi! Og menn bara mættir upp gula en allt í einu. Vírus er bara að skjóta leirdúfur hér, það er ekkert vesen. Hann á skotskonum. Lille kom með BB og þá var það einn dykla í höndunum á Golden Bullet og hann er ekki að spila GoldenEye. Hún í Vírus með þrjá mikilvægt í þessu rándi að lifa margir. Já, réttir heldur betur af efnahægindói og já, það er bara jákvætt fyrir blikana horfandi fram á við því að þeir voru búin að missa alveg tökin á leiknum. Ég talaði þegar rössuð út miðvíuna með tekkunum að IPVF væri með stjórnvölinn og já, það virðist verið að Breiðablik sé búin að taka eftir við tauminum. Algjörlega. Já, það er einmitt það sem að IPVF þarf á að halda. Það er í utility og það var það að missa hans mikið. Voru þið kannski bara ískaldir því að það er allt að koma upp núna grænt? Nefnilega. Þetta er mögulega tactical timeout því við sáum. Staðan var hvað, 6-1 eða 2? Og vírus heldur áfram. Órættur gal opinn hann að vera Golden Bullet. Þinn er þetta 2-3, þetta er alveg gerilegt. Vel gerilegt, vangar eins og er búin að láta þeir ljósa að hann gæti verið að koma í baki. Smókaði Potter fyrir stuttu síðan. Skemmtilegt gambúl hérna hjá Breiðablik Amein. Vita að IPVF þeir eru svolítið meira hefnir af aðinu. Ekkert svolítið, þeir bara fara, vístu, bara það er bara hannig. Og þetta er eina rond sem að þeir fóru bíða, það hefnaðist ekki. Já, ekki alveg nógu vel. Ný. Tíminn var svo smókum tívar, þeir þurfa að reyna að planta. Feika plantið. Veitlut móla. Nú er smókunum farið, strákar, 30 sekundur eftir. Þá er þetta orðið virkilega erfitt fyrir IPVF King of Boogie. Hann verður að hitta öllum sínum skotum núna. King of Boogie með fyrsta, Anna sem hoppar upp í Tarik, Lille með 2K og krækir í rándið vangir fyrir vappan og staðan 6-6. Ég er ekki frá því að Lille hafi drepið hann hoppandi í loftinu. Ég er ekki frá því heldur. Hann er liðugur með að við þekkja hann. Já. Er hann 2 metrar? Já, þetta er bara eitthvað titur. Hann er hávaxinn. Vissulega. 6-6. Það leit ekki þannig út rétt á. Bara alls ekki. En þeir brettu upp ermar, hrættu í lófana, nuttu þeim saman og Kvísluðu eitthvað á milli sínum hann í tactical timeout og það hefur virkað. Töluðu tungum. Töluðu tungum. Er það færeyska það? Já. Það er færeyska. Skemmtilegt utility hérna frá IPVF eins og oft áður. Ég næ eftirinu, vírus með eitt baka og eitt ræðist af. Hvað þú í? Vangir einhvern veginn bara í miðjun á þeim öllum. Já. Lifir það alls ekki af og þá er sax og pjakkur 1-2 eftir. Ekki stíð í eldin, Bibi, það er rosalega heitt. Annar molli sem kemur á defaultið, þetta er þeir eru ekki að njóta sín hana. Ó nei. Og heldur séu bara að fara að bakka. Það er áhuga að vera ákvörðun. Já, það voru að segja í senasta landi. Þeir eru hrifnar af hanu. Þeir nábíðinu og þeir bara bakka. Það var skemmtileg take samt sem aður. Það var svona rosalega mikið af Astralis utility sem voru að henda en greinilega með svona eigin tvisti. En sjáum við núna Breiðablik. Þeir eru búin að lesa þetta. Þeir eru bara komnir að megin í drulluna. Já.
Breiðablik er inn á tímspíkunni hjá IBV fyrirstjóra. Eitthvað þá áttir hann. En þetta bara reynslan. Já, reynslu miklir leikmenn þarna, Pjakkur og Sax halda haus, náttúrulega búin að spila sitt fyrsta tímabili í ljóstaradeildinni núna. Lítið að gerast, það bara búið að superglúa shift, ég ánægði með þetta. Hún ekki upplandið. Grens á Pjakk sem fæ væntulega að skína eða hvað, nei. Þau bætum Pjakkur með Pat. Þetta var leikmann sem þurftu að finna. BB lágur útrúlegt er hálfur en BB einn eftir og hann á tvo í líf en hann hefur betur. Hefur betur þarna. Hann droppaði byssunni sinni einhvers staðar í Afganistan á hann. Já, hann hendur hann á móðinn. Já, við lágur. Fallega gert. Já, það var helviti vel gert. Það er svo fallega til að skinn sem minn fara að ráðast rákar. Já, hún gerir það mjög sjaldan af mér. Mér alveg saman hvort þessi eitt HP eða ekki, sko. Þú bara hendir á mig byssuna, því ég að fara ná frakinu. Það nefnilega svo leiðis. Já. Jón veit þetta. Já, ég bara búin að læra. Já. En það snögg technical pása. Vanker datt út af leikja serverinum og hann væntanlega kemur inn fljótlega aftur. En í milli þeirri, sko, ef við fáum kannski skorbordið örlítið upp, mér langar að sýna ykkur eitt skemmtilegt. Sjáu þið hvernig þetta lítur út. Fyrstu... Já, 6 rándin af 7 fara til IBF, síðan bara taka blíkarnir algjörlega yfir. Já, ná senasta rándinu og sjáum hvað þetta tæft. 1, 2, 1 og síðan 5 og síðan 2. Þetta eru mjög tæp ránd sem þeir samt að sigra. Algjörlega. Heldur betur. Það má yngu muna. Sjá hvað þetta líðið kaup líka hjá breiðablikina. Þetta erfitt kaup. En ef við fáum kannski að sjá utility damage, ég svona spenntur fyrir því. Já. Það ekki að mikið á síðast. Ekki að mikið á síðast, en samt sem áður þá finnst mér halda fyllilega í við setjan og maður sér það ekki oft í Vertigo. Jú, til þetta dæmdi því, já, já, þú greinir það. Þú verður með grein. Þetta sko, við náttúrulega bentum á það ítrekað hvað þið voru með, já, bara glæsilegt utility í rauninni í sínum leikjum til þessum móti Atlantic, það sem hefur voru að Já, bara gera leikinn tvöfalt auðvitaðri fyrir sig. En mitt. Það gaman að sjá hvað það Golden Bullet láti reyna í eitthvað svona early pickin aftur á vapparum sem hann er búinn að vera að fá pickin í rampinum hann aðmiðin. Og þetta getur verið gaman, plassi kemur. Það er í gegn en Pat finnur saxa hend á aftur. Það er svo vel staðsettur til að þetta virki. Og þetta bara ekki fyrsta skiptið, ekki annað, ekki þriðja. Þetta fjórða eða fimmta skiptið sem Saxi fellur fyrst. Já, vírusi. Hann búin að tína hann úr lasi. Það ekki gott. Þarna vangir. Þetta sem að þurfti patta á með hann. Hann búin að finna pjakk að með hinn. Sjó að flassa þar inn að það, vírus. Og við spurðum hvað það vangir bara ekki bara ragleði sig frá að tveir mólar aftur í hefinn. Vírus reynandi gegnum hérna fyrir opnunum, það einn að koma gappið, hún getur fundið. Vírus, með annan! Finnum vírus þriðja, þá væri innsiklun á rándinu. En klikkar á skotinu, gerir það fyrir móti tveim, akkurat núna, smókandi niðri en Lille! Tekur tvo! Þetta play hjá vírus, bjargaði rándinu. Heldur betur, vapin fær að skína í höndunum á vírus og ekki búin að sjá það nógu oft. Nei. Nei, let sig hafa það, fór það verið framan smókin og bjargaði þessu nóti. Vírus atkvæðamestur eins og er hjá Breiðablik, 18 kill og Lille það stutt á eftir með 16. Þetta eru kannski mennirni sem við byggum svolítið við. Það væru von Vanker, hann er ekki búin að vera í sínu bestu skóm. Vanker, það er engin virðing þarna. Nei, skemmtilegt pík hann á baku mollan og þessi grena gerði Ágætt stemmið. Já, og Saxi klárar þetta á góð hauskoti þarna á Golden Bullet. Konum með mjög gott forskot á þetta ránd, þannig að þið þurfum ekki að spila henni frá sér. Nei, og þarf að vera að sækja infóið í þessari stöðu. King of Boogie skiptir í aðeins. Þetta er nákvæmlega sem það tala Pat. Finnur Sax. Þessi smók stór hættu.
Vírus heppin að lifa þetta af. Stálheppin. En tekur dágóðan skaða bæði af kúlinni og grensunni. Fulljótur að rífa upp nýfinn hana og leikir verið hann á default. Tefur þetta vel en... King of Pookie finnur Lille. Þá maðurinn sem þurft að finna að henda sér í planti hérna. Þegar bóðum þreymur. Bakker ennþá lífi, þá sjens og einning þegar vírus á þessu græna priki. Hann sá vatt. Sá ég öxlum á honum. Svo af honum sko. Hattel, fyrsta Bibi hjálpar til IBF sigra fyrriháleikinn. Skemmtilega mikið comeback líka hjá Breiðablik þegar svona einhvern veginn rukku í ganga því taktikalt heimhátti þannig að sem er rosalega mikilvægt. Það er gamla góða olbúafitan sem að skein í gegn þannig. Olbúafitan? Já, já. Elbúgrís. Já, ég aldrei heyrði þetta á Íslandi, ég ránaði með þetta. Ég skil hreinlega ekki merkingun á þessi. Olbúafitan? Mm. Ég aldrei verið með svona smá fitu og olbúan. Ég get ekki sagt því að við gert það. Lítur að vera eitthvað svona, við vilja vera virkja... Já, smur-abadæmi. Já, smur-abadæmi. Smur-abadæmi, já. Eru við að tala saman tungumál eða eitthvað? Já. Ég var bara íslenska grease monkey, verður íslensku. Hér tölum við íslensku. Það rétt, strákar, ég byrst forlát. Íslensku. Það allt í kyrrin kjörum en að Patrind er búin að taka sko hellingskaða. Já, hann ekki að fara í lífið þetta rándaf. Ég skal eiginlega bara ábyrgjast það. Ólíklegt. Breiðablik, heyrðu konu mjög framalega í rampinn einn maður til að gera lætið þannig að meðan er Breiðablik tilbúin að sprengja upp í eð. Þeir ætla ránda vangir finna frækjana. Það var þeir gefa aðsætti eins og ég gerði á móti Atlantik. Þetta. Ó, hauskuð á Bibi. Og býst ekki við mannum þarna. Og nú sprengja þeir inn á bíðið. Og rótið yfir á bíðið, hefst núna Goldibúli þarf að berjast fyrir lífið sinni hérna er aftan. Og nær engu hér Bibi og Patta leiðast í sundur samanlagt Grunstján Hoppe. Þetta er rétt líf er þetta með fjóra í líf, Pjakk er búinn að finna Patt. Lágur eru þeir, finnur Lille plantarinn sem að grensaði niður. Einn í stúi, einn í ellinu, einn núna í rasturum, þetta gott setup en finnur vírus, finnur hann fleiri. Hann allt í öllu hérna, hann feltur. Ó, King of Fuggy, og þá bara pjakkur eftir, Bibi, hann á bombunni. Það þurfti, hann hefði pjakkur vilja hafa fimm skoti viðbót í glokkinum. Ég elska, þeir spila bara sömu fyrstu rándin og þeir bara æfa sig í þeim. Og verða bara, þeir líta okkarlega vel út í þessum bestrátum. Algjörlega. Eins og verða allt sem þeir lendi í sem setji, það þeir lendi í þúsund sinnum áður. Já. Grensustakinn á bæði sætin, það kunnar sérst örgulega 34 grensur á bæði sætin. Nákvæmlega. Og hérna, og það bara, þetta fallegt. Þetta er alveg, þú veist, innfeldnin er falleg. Mm-hmm. Þú veist, og ef þetta virkar, ég meina, af hverju brýta þið? Það er bara gamalt og gott. If it ain't broke, don't fix it. Já. Það sagði mamma alltaf með sko sterkum hreim. Já, sterkum breskum hreim. Já, Þannig við andræðum núna. Og efni voru þeir þarna, en... Hvað var hann að gera? Hann að flikja til... Ja, hann var að droppa... Hann var að droppa flasti. Já. Þú búin að finna makkar eins og þar, og blindur er hann og þeir eignast mitti. Ætlar það að gera eitthvað með það? Það stóra spurningin. Allt rólegt í aðrampinum einn hann að meginn eins og er. Smoke. Hann var ekki annan smoke þannig að hann getur hugsanlega ekki verið lengi þannig að standandi. Núna kíkir hann aftur tímasetningin. Sjá núna, hann þarf að koma sig fyrir á Sandbaks. Hann ljóta að vita á honum að Sandbaks, ég trú ekki að þeir viti ekki á honum. Ég veit mollað hann til að klíra hann út, vírusins var ekki búin að nýta hann. Og ekki að þetta verið í vistu, búin að finna einn. Komið fyrsta, búin að róta þetta yfir, einn á dýkottinu. Bibi finnur Lille, þarna bara Bibi. Flýgur með hann í næsta ránd og það 10-7. Ótrúlegt.
gerðu bara ráð fyrir að ég hafi náða bakkinn og sæti þarna spáðu ekkert í hvort að hann geti verið á sandbæks eða ekki. Nei. Þetta gerir stundum í hita leiknum. Hita leiksins fyrir ekki. Nei, mitt og svo glemma að ég aldrei aftur í þeim leik. Nei, ja, það bara málið. Svo kemur annað vertikuleikur og... grensur! Saxi, hann fellur! Þeir í veistlu! King of Boogie, næsti maður til að taka móti. Var þetta mitt B-split, það sem að splittið í miðunni kemur bara ekki? Þá, okkar, sem að vantaði smá aðna, en Pjakkur finnur alltaf patt. En þá með bombuna, droppar henni frá sér. En næsti leikmaður í útköltinu. Og hann er fundinn, Golden Bullet nær honum og þá er það 7-11. Nokkuð örugur andfara hjá IBF. Ekki mikil hætta í þessu. Er það ekki einhver verslunarkeðja? 7-11? Jú. Er það ekki svona bandaríska 10-11? Þeir áttum allt í Danmörku líka. Danmörku? Já, ég... Þetta dansk. Þetta dansk. Já, ég held ég hef farið inn í þannig verslun. Veistu, ég og þú vorum inn í þannig verslun. En það? Fengum okkur kaffi. Í Danmark? Í alvöru? En Danmark? Já. Það ekki... Var ég það? Ég og þú fórum til Danmörku, vorum að blast, mástu? Já, ég var því, en fór ég í 7-11, var... Við fórum inn í 7-11 eins og nú. Þú varst vissur að... Vorum við í kjallfaranum með það? Nei. Þú varst á staðnum, en ekki á staðnum. Já, ég skil. Yeah. GPS-nýttin voru allt annað. Þesslega fengur við kamp. GPS-nýttin voru allt annað staðar. Það er málið skemmtilega grinur innan frá IPV að vatnir í miðuna. Gera það. Lille. Það takka þær á vapanum af Golden Bullet. Golden Bullet á skotskonum á vapanum í dag. Það er einhvern veginn bara allir í IPV af þeirra hitt á sínum skotum. Enginn sem er svona hvað segir maður? Engin lakari. Maður lakari heldur næsti. Ég hefur engin neitt eftir. Já, já, já. Já, já. Líka. Þeir eru alltaf í boltanum. Já. En svo staðan ekkur núna, þá vantar bara vankir og sexin og server. Þeir eru ekki búin að vera atkvæða miklir. Já, vankir samt búin að vera töluvert atkvæða meira heldur en sex. Búin að eiga mjög erfið. Sagst ég varna þá erum bara búin að deyja alltaf í byrjun ránds. Vankir hefur allavega hann fengið tækifæri til þess að... Já. Já, vissulega. Þetta gæti verið stór hættuleg, þá sér þannig að hoppið, óh, vakker! Golden Bullet með vakker í gegn, nær að molla þarna, það er alltaf bara að taka stúi þetta! Og pakk, nær, Ríkei! Alveg sama þótt þessi smoke, hann gefur bara vaðandi í gegn! Ég, strákar, hversu langur tími í þetta boost og þetta er orðið vandræðlegt? Svona langur. Já... Alla vana helmingi minna þetta. Já, helmingi, já. Ég er sammála, ég er sammála. 12-7, sennilega 13-7. Líka, þetta er tveggja manna búst að þeir voru þrýr í því. Já, það er bara byggt að bæta upp við. Já. Svona býsti við, alltaf er að fara í þriggja manna bústi. Kannski bara að vanta þið svona meiri stabileika í bústið eða ekki, ég veit það ekki. Já, einhver um ístinn hjáðum mögulega. Já, ok, þetta er verið. Svo hásbreytt frá því að hitta þessu skoti en það er Golden Bullet sem opnar þetta round. Lulli, hann er að finna næsta mann hér nær ekki þakkinu sagskýrið eins og verður. Finnum fatt að það Bibi er að leika sér með eldinn. Já, hann er með mannhliðin og segir hann er allt í lagi. Allt í lagi. Finnst það í góðu lagi? Hann er frá máli, hvað er þessi bolli? Já, hvað í ósköpunum? Þetta var skemmtilegt. Sax heppin að lifa þessa greinu af. Ekki náði í eitt kom. Jæja, byrjaði að telja. Byrjaði að telja þú því. Einn. Tveir. Þetta var hægt í skýr. Tvær seka bústuður, það er engin tími, sko. Ekki þannig. Það voru góða 4 sekúndur. Og það er alltaf leið. Nei, þetta var basic annar, sko. En áðan, ég held ég að við sést Sax hoppa töluvert svona 5 sinnum, 4 sinnum. Menn þurfa að taka nokkra svona hnjebyr til að hita upp hnjén, sko. Já, hann var Já, þú veist, þetta er bara að svipa á kallinn í ræktinni, skilur við. Það er bara að það aðeins að... Ég hef heyrt nákvæmlega þessi sömu hljóð. Nei, sláttu vel. Ég hef heyrt nákvæmlega sömu hljóð sem að Dófi var að gera frá þér, þú veist að hita þau upp. Já. Það er bara svo að gengur að gerist. Já, já. Maður það er bara að hita upp broddböndin og nákvæmlega hnjén og...
Það er raddböndun á hnén. Það er skemmtileg blanda af uppbytun. Ég nota þetta líka mann því. Já, það er svoleiðis. Ég ánægði með að en gunnránd það núna og mikilvægt fyrir Breiðablik að vinna þetta ránd. Gríðarlega, Saxi. Það ílar þessari grensu. Já, þarna þarftu að hoppa þegar þú kastar henni til að hann fara upp. En kannski vildi það ekki. Spúka rampin. Jó, sko bara íbjöf af Dúli að nota utility í sitt. Já, það Dúli að svinga saman líka. Alltaf búin að plana eitthvað. Alltaf með eitthvað proaktív afgerðir. En þarna hann getur, heldur betur getur gert það með einhverjum öðrum. Lille, nær opnun á BB. Lille aðeins hann á að opna möguleikana fyrir breiðablikina með því að finna þetta pikki miðinni og að molla á tefinni. Lille, kemur þetta niður miðuna, niður stígan. Kjölfarið fer af aðeins. Má vesen á eða þarna. Ansi kræfur og gæti þeir hafa spila rondinu frá sér hér. Eiginlega aðeins að það á hreinu glórulaust að gera þetta í þessari stöðu allavega hana. Bara einbyttingaleysi, strákar. Hvernig stöða? Aldrei lendi í... Oft lendi í... Oh, King of Boogie með Saxa. Þeir lágir og það það smokur og flass til á Íva. Skildu þeir finna eitthvað hér þá... þá getur þetta að spilast með þeim. Þeir eru... Heilir heilsu hérna, Dói? Já, það hérna... Sveins í þessu, það líka tvö flöss og smóku til öfnum mig. Finna ekki, það ekkert gefið þeim. Engin að sína sig. Jakkur finna það Golden Bullet, King of Boogie með einn og þarna allt í hennu fallaði bara allir. Og þetta bara 14. Það eins og það við glimst að kalla það væri enginn á bombina þegar þeir heldur bara allir áfram að fæta. Vá, wow. ég ætla bara að segja að þetta var gríðalega illa spilað afturblant. Já, þetta bara klassist dæmi Þeir spiluðu þetta svo frábælega vel, þangað til þessi smóku fór niður. Veistu hvað þetta klassist dæmi Tommy? Þetta klassist dæmi spilara sem er með pústa tóka ennþá. Næri ekki að tjá sig með hennar að spila og láta liðisett vita að hann ekki á bombunni. Það þurfum ekki allir að vera að fæta. Já. Þeir gáðu þetta. Hjælt að fæta þarna í rampinn. Bursi frá þetta enginn var á bombunni. Já, ég bara alveg samlóðið þarna og ég efast ekki að þetta ránd hefði 100% farið til blika hefðu bara ekki ítt þarna. Það var ekki mikið eftir að bombunni. Það var ekki mikið eftir að bombunni. Staðfest enginn á henni. Þetta var glórlust. Ótrúlegt. 22 kills á King of Boogie. Ekki að... Stór hann pattúan hefur á fyrirðin samt sem áður búin að eiga frábær frökkjana og BB fær flattir nær fyrsta nær öðrum það Saxi sem að felli Lille hann vill gefa þeim einu forgjum hann vill ekki vinna þetta map ég elsku það með BB þeir bara þeir gera alltaf eitthvað já þannig gefur annað gera það saman annað flassana inn á dúkin en finna ekki þetta þessu en ná að klíra út Vírus. Ná þetta fraggi, vírus lágur. Stór hættu þarna. Og IPVAF bara gott við komnir með 15. rándi þetta strákar. Algjörlega. Finna grensu fraggi, vírus komið Golden Bullet og þeir eru komnir með BSD-en. Pat, minnuvanker, mollar á dýfaldi. Þetta ekki skemmtileg staðan fyrir Pjakka að vera henni í. Pjakka núna einn eftir á móti fjórum til að halda IPVAF frá 15. rándinu. Byrjar á fyrsta. Þeir eru öðrum. Nei, öðrum en BB kominn í bakið og þar að leiðandi finnur hann hérna senasta killið, krækir í 15. rándið fyrir sína menn. Þeir eru bara að fara á bombuna og... Tekur armor í næsta landi. Galil og armor og ekkert stöð. Þannig kaup í gangi. Nevermind, það hellingur til. Tekur þetta tilbaka. Það nefnilega málið. Þeir áttu meira inni en ég með sýndist þarna. Það eins og gengur að gerist. Þeir eru búin að duglega að spara. Já. Nefnilega... Nei, svona í svona rándi þá getur bara 500 dólar að vera munurinn á sko, tech-pöpi og AK og ljóstef. Það nefnilega málið. Við sjáum bara þetta standart ránd aftur. Já,
það sem að IBF er framalega finnur tvo. Þetta var risa stórt fyrir þá. Aftur kom með tveggja. Tveggja manna opnun hérna. Bara hreinlega glórulaust púlsan í gegnum smókinn hjá Breiðablik gerði hvernig bara ráð fyrir því IBF væri ekki hinum einn við hann. Og þar eru fjóri menn frá IBF á aðeinu. Fimmtum maðurinn á liðinni. Liggur bomban rampinnustraður. Golden Bullet komið Lille. Nei, liggur fyrir framan kamrana. Já. Gömlu góðu. Oft séð þetta á þjóðatíð. Ég með sérstaklega mikla óbeit á kömrum. Já, sama hér. Það bara næst í gegnum smókin. Hvað gengur á? Já, breiðan. Þá var það eitt frakk fyrir það að finna flawless senasta rándið og ef finnur hann í gegnum smók og þar höfum við það. 16-7 sigur hjá IBV. Já, IBV, ekki breyðlega, þetta var ránt þarna. Já, þetta kemur fyrir. Smá. Já, ég meina, já, ef við spilum bara öllítið út í þessa grafík, Við spáðum báðir Breiðablik sigrið þessum leik. Nei. Þú spáðir IBF. Ég spáði IBF. Þú spáði... Ég spáði 2-0. Ég spáði... Það er flóið um klukkan. Já, það bara svo gengur og gerist. Það bara svo gengur og gerist. Já. En þá spilum við bara öllítið út í það. Þarna voru Blikar bara einfallega ekki mættir til leiks fyrir að þið tóku eina taktikalpásu. Já. En skipta sig niður í Terr og það var bara hugmyndaleysi. Voru ekki finna opnanir og IBF bara miklu sterkari. Já, en, IBF bara voru bara betri aðeins í báðum hálfleikum ætla að leiða mér að segja. Já, já, bara hygglust Breiðablik duttu í gang þannig aðeins í fyrra hálfleik en síðan bara ekkert meir. Höfðu þessi close round ekki fallið þarna með Blikum þarna í miðbygginu eftir einmitt taktikal pásuna. Og hefðu vírusi bara ekki vaknað hreinlega til lífsins, hann var rosalegur þarna í setjum partunum á fyrsta. Já, já. Þá hefði þetta litið bara mjög illa út. Samla. Og já, það bara ekki gott. Sérstaklega farandi inn í Inferno sem að, já, það getur oft verið utility map, en við skulum pæla aðeins meira í vertigóina. Við vitum að Blikar eru ágætt vertigólið. Þarna voru IBF bara gjörsamlega að rústa þetta. Já, það er svona í sítjálögnum hjá Breiðablik, það var einhvern veginn bara ekkert að klikka á aðinu, sex lit endriða sig fimm sinnum. Já, já, hann var endriðað bara mjög oft og var áttingi góðan. Sem er virkilega von. Mjög slemt. Og úrst, það er bara byrjunin að fallinu fyrir Breiðablik í þessu leik. Men þú veist, fimm gönnur hann þessu út endriðaðir, þú ert bara basically búin að eyðileggja hálfleik fyrir liðinni þínu. Kemur fyrir að bestu bæðum, sex ekki á skótskónum. Aftur þá sáum við IBF þeirra hreyfa sig rosa mikið sem heil eining. Daldi eins og sörglings. Nei, þetta er bara virkilega slípaður sér. Og það lítur vel út. Ekki gott referens. Jú, mér finnst það mjög gott referens. Já. Mér langaði bara að byggja ofan á, sko, ég ætlaði að koma inn með referens hérna á, sko, á Overlord. Já, já, já. Sem væri voru ofan á stjórna, einmitt, sko. Einmitt. En svo hérna, hljómiðli Starcraft minni og Tommy. Það hluti að vera eitthvað. Ég bara, hvaða kínverska í gangi hér? Ég slá það, sko. Ég slá spurningamerki, byrtast frú ofan hausinu á Jón. Ég bara, ég var að svara. Já, ég bara svona pjúra að sé þess maður. Já, en þeir líta svo vel út í þessu mappi. Já. Þeir líta ekki svona út í Anubis þær. Nei, nei. En þeir líta svona út í Overpass. Já, þeir líta vel út í Overpass. En mér finnst það sem að það verði eitthvað að vera bara, það sést að þeir hafa sett bara ógeðslega mikið tími í það. Einmitt, annað, við erum að fara að drifta yfir í Inferno, Jón. Ég er að gefa ykkur, Við erum að fara að sko á hlið. Ef við erum Breiðablik, þá erum við á hlið. Við erum búin að eyðileggja spána þína. Já. Þú spáði 2-0 sigri fyrir Breiðablik. Hvernig er þetta spáð svona? Ég er bara að fara akkurat á hinn pólinn. 2-0 fyrir, fyrir IBF. Já. Lítið Já. Töluvert betur út. Á þessu nótum, Jón er algjörlega búin að henda Breiðablik út gluggan. En já, Inferno er næst. Fá við þriggjamappaseríu eða enda IBF þetta í Inferno. Við komumst eftir að því eftir öskammastundar fyrst nokkur auðlýsingar. Þegar ein millisekunda skilur á milli lífs og dauða, skoðaðu úrvalið af leikjamúsum á elko.is. Ah, býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskurum leiðið sjálfrætti að mikið mér. Ég held þú þurfir verið Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskar. Býtur, fylgstu með? Red Bull veitir vængi.
ekki slæmt en ekki svo gott heldur. Hvað myndir segja að væri best við vera tónlistamaður? Þetta góð spurning. Good morning, Broberg. Morning, Brother B. Gonna be a great day. Hey, who do you love the most? Brother B. Robert Birchtold doesn't feel emotions the way that we do. He will lie and manipulate to get the only thing that he wants. Your husband kidnapped her. Again! Where is Jan? Where is she? There's no telling what he is capable of. I think I might have found something. So it's a cyber attack. I have declared a state of emergency. Where's Putin going with this? He wants to overturn the world order. We're into a cycle of escalation and a catastrophic loss of life. What if the other side has already predicted every step you'll take? Shut it down. My name is Caitlin Krause from North Yorkshire in England. It does sound like there's some big money to be made here in Iceland. No pressure, right? She has to step up her game. I will not show her no mercy. You can relax now. You're in paradise. Smile! So what exactly are you doing here? Two separate missing kids. And a rogue hurricane that wipes out all the evidence. Oh, no. Where is she? We are tourists here. We are not detectives. Holy. Has the jury reached a verdict? We find the accused not guilty. He's my stalker, and now he's after you. How have you managed to just fool everyone? Bang, bang, bang. We don't want to freak you out, but... Daniel is a murderer. He might be. I'm on to you. You've been speaking to the cops. Did she jump? Did she fall? Did someone push her? Ég heiti Sunna og ég Jóhanna. Við höfum nú þegar náð góðum árangri á okkar sviði en nú komið að því að taka næsta skref. Við ætlum að sigra viðskiptaheiminn og til þess að verða besta þurfum við að læra af þeim bestu. Let's go, eitt vera. Það hendur bara sjóið. Og ég var dónalega. Bitch. Innbústrygging TM bætir tjón á tölvum, lyklaborðum og sjónvörpum. TM. Hugsum í framtíð. Hvernig sem framtíðin verður, þá verður þú tilbúin. Ljósleiðarinn gerir allt mögulegt mögulegt. Velkomin aftur, ljósleiradeildin stórmeistaramótið hilsar með mér Dói og Jón. Staðan 1-0 fyrir IPVAF blikar í vesinni og við erum í Kópavogi. Það rétt, við erum í Kópavogi. Lítur bara alls ekki vel út. Nei, gerðu það ekki. Það verður bara að segjast. Þeir, sko, í alvörunni, Breiðablik, farandi inn í Inferno, sko, þurfaðu ekki að láta kveikja hans á sér hérna. Já, það eins sko, það pjakkur að það hefur verið gargandi á það á milli leikjar, sko, eða senda út að lappa. Þeir eru allan að sakna Furious hérna. Ég sagði þetta við ykkur í hliðinu, ef að IPVAF eru jafn strattar í Vertigo, jafn strattar Infernoður eru í Vertigo, þá á Breiðablik ekki sens, því miður. Ekki svo staðan er akkurát núna. Nei, en ég meina, ég held að þeir sé eitthvað svona strattar í Inferno. Nei. Ég held að Vertigo sé mappi sem þeir eru bara búin að liggja yfir og eiga kannski minna púður í Inferno.
sem er leiðilt að því að Inferno náttúrulega er upp á smapp mitt og þitt. Já, ef við lítum svona örlítið yfir söguna hjá Breiðablik, þeir eru náttúrulega búin að spila Inferno yfir tímabilið, búin að eins og ég vitna í þeir töpuð á móti Dusty frekar snemma, Sigur Atlantic stuttu eftir það mm-hmm. og eru búin að spila svona hér og þar, en þeir eru líka búin, þeir eru búin að sigra góða leiki, en þeir eru búin að tapa líka alveg töluvert. Einmitt. Þannig að hvaða Breiðablik fáum við í kvöld út af því að þið voru náttúrulega vitna í það að Pjakkur er að koma sterkur inn í liðið og er búin að standa sig. Það er ekki bara vírus að koma og stíga þessu upp því að sko, það er slaki á þessu reipi sem að Furious skilur eftir sig og að mínu mati þá vankar og vírus, þeir vera bara innfallega að toga hann að slaka út. Ég vil þá meira frá vankar. Það kalla hann aðeins út. Algjörlega, sko. Þetta betri spilari heldur en að vara sýningur. Já, ég meina hann enda með 8-9 kills í... Sem er bara, þetta er ekki sami vankar og við þekkjum og spilum með. Einmitt. Sem að, þú veist, hann getur sýnt sitt allra besta þetta í Inferno eða þá, er þetta ekki bara svona leikur sem að það er aldrei, hann sé mikið undir þetta fyrir Breiðablik. Þeir verða eiginlega sigran leik og koma þessi þriðja mapp, ef þið tapaði þar þá, já, gott og vel en það voru bara arfaslakir í vertigo. Mun skar að tapa 2-1 heldur 2-0 á móti nýliðunum í deildinni. Já, vissulega. Sammála. En ég eins og sé, ég held þessi meira undið sko, í BFF auðlauslega liðið sem allir eru að leggja sig fram. Vistu, þetta er svona sem liðið sem allir eru tilbúinir að fara á server, eða tíma í að fínbúsa hlutina. Kemur ekkert á orðað þegar þeir dræra nú einhverju hluti með hvað ég er búin að sjá frá þeim. Ef þeir eru búin að vera að gera það líka í Inferno, þá er bara voðalega lítið sem getur gert eða þú ert Breiðablik og ert liðið sem hittist í hversu oft og mörg kvöld og viku þeir ná, fattar mig, en þeir eru ekki að gera þetta greinlega eins og í BFF að gera. Nákvæmlega. Mögulega eitthvað svona ekki alveg að mikill áhugi en náttúrulega metna já, það er orðið sem ég var að leita Blikar þeir byrja termein náttúrulega veikara sætið í Inferno, mun veikara heldur inn í Vertigo farið aðeins meira pláss mm-hmm. sem Terri en þetta geti verið erfið byrjun þetta fyrir Blika Já, ef að IBF er liðið sem er að grensa rétt og púsa rétt og gera þetta sem að gerir Inferno svo óþægilegt núna fyrir Terrana, það er þess setjarnir eru að rítika bananann, eru að grensa rétt, hitta á rétt tæming sem er púsis niður bananna aftur og svona, þá getur þetta verið mjög strempið. Já, algjörlega. Líka þessi húsplay sem við erum að sjá trekki út í heimi. Já. Þetta er gaman að sjá hvað íslensku liðin eru að byrja að appa mikið eftir því. Ég ætla reyndar að byrja mappið á einu, hver er besti leikmærin í verðinu? Ég hérna, ég ætla ekki að ég þetta. Já. Sjáum til hvað gerist hér, allan að koma með info við það, allir leikmennir eru í húsinu og nú er hann í vesenni. Og hann er með alla hann í kringu sig, nær að berga sem hefur nútur þessu. Komið fyrst að koma með annan, en vírus nær að treytunum hann út. Og allt í hennu. Bíbi allt í hennu komin undir götu og maður hinum einn við hann. Vanker og vírus núna einir eftir. Vanker nær einu mynda til baka, King of Boogie fættur að þeir eru þrír eftir. Hvernig náðu að lifa svona lengir í snæper? Það er ótrúlegt. Og vanker, þetta er vanker sem við þekkjum, búin að finna tvo hérna. Háll sem háll. Húna... Munaði litlu að hann hefði fundið Marko manninn hann að, ó, dinga næsta mann. Þetta er rosalega gerlegt fyrir vanker. Hvar er bomban niðurfallin? Ég sé það ekki strákar. Hún er niðurfallinu. Hún er á sæt. Já, þú veist, hún er í borðinu, hún er hann. Hún var í gröfinni. Já. Þannig að sá hann einn. Smá prífær býst við að hinn leikmannin sé einhverstaðar annarstaðarinn inn á sætinu. Og hann er 40 sekúndur til að leika sig. Já, nægur tími gæti farið löngulegina en hann... Fællur, ég er BB. Þú veist bara tísta örlítið á hann og þá var hann fallinn. Algjörlega. Rétt að blása. Skemmtilega að spila hjá hann í sniper. Just, en alltaf hann átti að deyja. Hann átti að vera að treyta þér eitt fyrir einn. Livði. Eða bara hreinlega, já, húst. Glokkur, sem að, húst, eru bara svona á ferðinu þannig og eru miklu meira akkjúrt á ferðinni. Þú átti ekki að eiga sens með USB í svona close quarters. Þú átt bara að streyma þarna inn með 2-3 og bara treyta hann beint út, sko. Já. Grenunar, fáum þrjár grenunni miðjum frá IPF, en það hefur alltaf líka hér.
Reykjavík hjálpa til en Pato konum við 1-4 Golden Bullet á skátinu með þessunni. Og uspunni. Skátinu með uspunni. Velta vera aggressívir í þessu rondi. Það alltaf svo hrifin að því liði gerir þetta snemma í leik að þetta svona lætur hitliðið alltaf hafa ágjur að því restinu leinum. Minnst það líka, þetta svona sálrænt því þetta náttúrulega heil sería og þeir voru að vinna Vertigo stórt. Einmitt. Þetta fer beint inn í haustið. Einmitt. Hrættur það núna en ég kemur ekkert að orða myndum ekki sjá það. Fyrir ekki að sjá húspúsið eitthvað hannig. Mögulega að tvær MP9 sem að fara í eitthvað play saman. Já, það eru tvær MP9 á B-inu. Já, áhugavert, ennþá skáta kvöldið. En það hann séður þarna. Takka, makka vírus niður í 30. Já, væntanlega skátinn sem að var að valdur af því. Kjörlega. Vírus búin að bölva honum að liði Santos sko akkurát núna. Nýbúin að finna hana fína AK og hann bara tekið niður í 30 HP. Vestlaðan á, já, ekki segja það, svörtu markaði, þú veist, terroristi. Algjörlega. Kjakkur reyna að fá eitthvað stöf út á bíðinu sem að fæ. Vitið smókur farin á bíðinu, en það eru ansi meira utility sem hérna í rassvasanum á IBF, það annars smókur, tveir mollar, flass og þeir eru bústaðar til. Þetta play, það bara beint í gegnum smókin með einu flassi. Þeir eru til staðar en vita af bústinu, hvar í portið? Mollinu niður í, þetta stoppar allt! Og ég bara eiginlega hálf orðlaus yfir hvernig þetta gat skeð. Sko þetta var ekki einu sinni bústu og þetta var bara hreinlega, ég porta ekki hvað hann var. Og þeir bara halda áfram að raða ein kilónum í BF. Góðu mollið að ná defaulti, þurfa að smoka út séð en hann feilar. Þetta óþægilegu smók fyrir terra til að eiga við og BB heldur bara að spreja í gegnum hennar smók. Mikilvægt að ná þessu planti allavega niður svo nóndi þótt að það ekki mikið meira það. Nú ekki með rótið í gegnum sítspónið og þá verða þær fjórir þar ennþá leikmenn að koma sér yfir frá AN-u. Þeir bara, þeir trúðu ekki hvað þeir voru lengi að þessu. Gjörsamlega galið mýrir svona að leita að finnur engan lille eitt eftir bara svæpa þarna yfir og landa í killinu þið þurfti ekki svona patt og þá fyrsta konnotu þetta lítur bara alls ekki vel út fyrir Breiðablik bara eiginlega mjög illa þetta lítur bara út fyrir svo nákvæmlega saman lögum við sáum í Vertigo rétt á hann sem ekki góð sem viti það verður samt að hrósa Það kemur last á blikana en hinum einn, þá getum við rósað Algjörlega Þeir eru með skemmtrið setup hana á bíinu, þeir eru með eitt bústaðan, eitt sem að spreja í gegn Já, blikar velja rétta tímasetningu á bústinu þegar annar að reloada En sko, lastið kemur bara ennþá meira, wow, þessa grendu Og Pat heldur bara niður í maður seinu, búin að finna tvo Finnur bara fleiri, þetta, ha? Finnur fjóra, emumollan líka Þetta bara auðvelt, Tommy. Pat. Sjáum þetta aftur. Þetta Red Bull playið. Hann með vængið þarna. Og þetta hérna. Ótrúlegt. Pat. Sigur. Þú eru áhært að sjá hvernig setupið á bjöunni. Mér fannst þetta að hann vera svona sjens setup. Þetta er hann að sleppa við það þegar að nota utility. Mólið niður miðina, mólið upp á bjöða, mikið utility nota Goldin alltaf bara að standa í þessu móla Fékk enga opnun Nei. Á Nei, en þeir eru með nokkur vissum að bananinn þeirra Og þeir eru alltaf ekki að challengea meira, þeir bakka úr þessum stöðum Og þeir vita að Breiðablik, þeir þurfa eða stöffi til að taka bananinn aftur Eða bara sleppa þau að taka bara að hér hratt Nokkuð hratt Takk að grænsum við miðina, mikrofólið samt komið í hendur blika. Það miksið allana. Allir menn frá Breiðablik komnir hann á topp mitt. Vírus ekki aðeins í bak. Som líka IPV að svindla öðru manni hérna yfir á aðeins. Þeir eru fjórir að megin. Já, einn að koma í Artsveif. Einn á sæti á karri. Smókin kemur stöffið, flýgur. Finnur ekki killin en það Pat sem að bætir í Getur enda plantað þeirna Vel gert hjá Maggir þannig að feikplantar fær út spreyð og þá vita þær að Pat er nú sætt Virkilega gáðar Eginn þá, tvo molla grensur Fullt af utility eftir Vel gera hann eitt retake, sérstaklega ljósið þess að það eru tveir ennþá inn á sætinu
En þá verður það leita, ú. Þarna þurfti ekki miklu að muna. Ég, en það með mólan. Grensan eins verðina. IB hinn megin. Sæki vappan hennar bakka. Já. Það nógu peningur hjá IB vaffen, en þetta svo sem skimsalett. Já, þeir alveg til að gefa breiðablik eitt rönd. Og ég ætla að segja að þetta setup hjá þeim á sætinu var ágætt, það var mjög djúft, þeir bakka mjög snemma. Já. En leikplanti hjá Vanker bara að vann þetta rönd fyrir á. Þú smart. Patti ekki gert margar, já, mikla klóriður þannig. Það voru tveir fallir þarna, sko, það var ekkert eitthvað endilega nýtt sem sagður að hann væri þarna upp á. Meira að segja þarna spreyið á görun hjá manninu sem var á kerrunni. Já. Félagi bara algjörlega. Já. King of Boogie stóð sig ekki vel í þessu engulegi. Nei, hann átti að ná allan einu manna, en... Já, með hvernig hann var, þá átti hann á tveimur bara nánast gefinn. Þið vissu ekki dagar hann var að skjóta á því bak. En allt kefur ekki, Counter Strike. Það var náttúrulega líka senn, sko, IPVF var búin að gambla fjórum yfir á aðeð. Vistu, það var plusmaðurinn sem þeir hefði ekki að það gruna. Þess vegna fakeplantið svo impressive. Algjörlega. Spurningu, þú veist, sjáum ekki breiðablik bara reyna aftur við aðeð þessu rondi. Það gekk gríðarlega vel í síðast rondi. Þetta eru allan að antiflas á banana, bæði liðin virðist vera. Gaman að sjá að patara svo fljótur að snúa sig við. Hann er allavega ekki, já, gamanlega ég. Það er á hreinu. Já, ég fyrir illt í fullt af vöðum sem ég vissi ekki að væri til ef við gerir þetta, en nær einu killi en... Ekki nógu gott. Nei, 35 eru alltaf terjana. Og Inferno sérstaklega. Já, rétt. Alltaf spila tveir á sitthvort sætið og þá fá þeir tveggja manna advantage hvert sem við fara. Smokur fyrir B-ið. Og ég ekki viss að þetta sé besta kolli hjá breiðablika enda á B-inu hérna. Við sáum hvernig endaði síðast þegar fóru B virkuðu bara eins og það var ekki með og það var mjög svipuð rándið þetta sem að smókið með þannig og þeir bara reynilega óðu í gegnum hann. Sjáu þið utilityð á IPVF hérna. Smókanir. Þá bara mólið henni sundur og þetta kóta menn hennar sem koma. Ná er þarna tveim. Og maðurinn er bara mýf uppi. Sex. Það má ekki gerast, ennþá lífi, sax einn eftir. Vita honum að hann var á CT og King of Boogie kominn í rótið í gennum banana, tekur þetta frakk og þetta... Sjáðu efnahæginn hjá IPVF, gera svo vel að lifa tveir með svona mikið peningsinstarandi. Þetta kickstartar efnahæginum og hleypið þeim hugsalega meira inn í næstu ránd sem að verða kannski svolítið erfið. Algjörlega, gæti ekki verið meira sammála og þetta náttúrulega nákvæmlega liðin sem hún vilt að þetta þróist eða þú ert eigumaður akkur núna. 5-1 staðan, blikar, ekki búin að eiga sterkun ránd nema þetta eina. Gaman að sjá hvort að Breiðablik gera eitthvað nokkuð hrattinn að þeirra mjög lítið stöð. Já, og eigamenn eru búin að sýna gríðalega gott utility usage enn og aftur. Já. Stórgott flass þarna og BB ekki of gráður bakkar eftir þetta eina pick og... Snirtilega gert. Þetta er vandinn þegar noflass maðurinn er vappi. Og þetta, Golden Bullet vel vakandi þarna, sex tekin og hann var jafnað við jörð. Stabúast þegar myndum sé að tekinum getinn þarna. Nei. Nei, kom ekki. Jafnaði við jörðu, þetta lærði ég frá einu vinum mínum á Akureyri. Ég hafði bara aldrei heyrt þetta áður. Aldrei! Og hárréttur tími fyrir þennan molla. Og ennþá utility í boði. Þriðja setup sem við höfum séð frá IPVF á B-inu. Það er eiginlega mikið til í pokaðan í áður. Með fyrsta frakkið bakkar næri ekki molla en hjálpin kemur frá BBE með Lille. Og þetta er bara bitlaust. Þetta er eins og... Það vantir gervitennin upp í. Já. Þetta, spurning með að rífa góminn upp á vansklásinu og hendurum í sig og það strax staðan 6-1 og það tekið taktikal tæma til breiðaflík. Þetta er, við sáum þetta í seinasta korti líka, en það er bara svo gaman að horfa á IPVF. Þetta er svo, svona lið sem að þú veist, það er svona fersku blæri, þú veist, öll þessi mismunandi setup ykkur einasta ránd á B-inu. Allt þeir gera virðist þeir að virka. Já, það var greinlega verið að nýta fyrstu deildina í að æfa sig vel fyrir þetta
Og svo líka kannski það bara málið að þegar þú ert sko í léttari deild og færð bara sigra og sigra og sigra, þá byggir þau upp confidence. Það byggir upp bara það að vera ekki bara niður í jörðuna af dösti eða stærri liðum, trekk í trekk, það svolítið svona byggir örugglega bara upp svolítið sjálfstrausti. Já, kannast við það þegar ég var í kortrengjum, við komum upp í gegnum fyrstu deildina og það, við fórum inn með svona full kokrustir einhvern veginn og okkur var skellt í jörðina. Já, ég man eftir því. Nei, getur jú. Ekki verið. Jú. Það góði. Festi minni. Frábært. Þetta, kóktubúlið dæðinni í miðunar inn í pikkið. Þeir eru lágir og rífur í uppuna og klárar þetta, bomban fallin og vangir einn eftir. Þetta vesen. Reynir að finna þennan mann, fær ekkert á banana. Það bara hann að smóki í fjesið, reykjeturinn á línuna. Það spurning, sko, ég vil ekki, jú, ég veit ekki, Breiðablik lélegir framan af en IBF bara virkilega góðir. IBF búin að spila mjög vel, já, það alveg hárrétt hjá þér en einhvern veginn finnst mér bara, þeir eru ekki að landa frökkum sem að ætti að vera þeirra. Nei, og þeir eru með lélegt spacing, þeir eru ekki að, þeir að láta lesa sig mjög auðveldlega. Já. Og já, bara einfallega að ná banana, þú veist, app control, bara basic default hlutir. Nákvæmlega. Ger. Þetta. Það er að gerast þetta. Þetta. Þetta erfitt. Já, þetta mjög erfitt. Veitum alla þrjá leikmennina. Mögulega í draumaheimi. Halda IBF. Hvað er hann að fá líf? Þetta er þetta alveg. Ok. Háll sem áll. Háll sem áll. Til að byggja svolítið ofan sem þú varst að segja, Tommy, með það að, þú veist, að basic hlutnir ekki að virka. Það bara, þú veist, svo hári rétt þér, ég gæti ekki verið mér að samla. Bara, þetta no-flash dæmi á hann, það sem að vírus no-flash með vappa. Já, bara, þetta versta pistinni leiknum til að vera að spila no-flash með AK-um fyrir fram. 100 p.m. Ég held að það sem, ég minni, hann var ekki no-flash, hann var örgulega að horfa bara angulið og... Já, ég meina, hann bakkar af angulinu, sko, hittir hann örlítið og svæpa sér niður. Ja. En basic, það er mjög basic hlutur í þessu nú. Úf, þannig að basic hlut, ég tekin í 16 af grensum. Forna sig fyrir infóið, rúmlega það. King of Boogie samt enn þá inn á banananum, þarf að bakka núna, Smokurinn að feita. Breiðablik heyrir rétt á vita af þessu bæði liðin búin að skipta á milli þessi damit. Vírustekin í hérna 45 og eins og ég sagði hann í 16. En það ekki nú spokur sem skilin eftir á fyrir þetta einn. Retake stuff og vírus, kolla þetta, það enginn að challengea með þessu stuffi. Fyrsti smokurinn á 1.09, góð tímasetning. Nei, þeir eru tveir á bíð. Báði Þeir eru bústaðan upp á... Það rétt, báði smokurinn er búinir á bíð. Já, þetta settum sem við voru í áðan. Já. Þetta sem þremur sem við höfum séð enga til. En þetta round er, þú veist, þetta er bara, þetta er must win round fyrir Breiðablik. Algjörlega, þetta er eitt af þessum roundum sem að geti skorið úr hvort að þeir sé að fara að landa sigri hérna í kvöldu eða ekki því að það er mikið undir. Algjörlega, Goldabullet tilbúin í þetta. Smokaður út hins vegar getur ekkert aðhæfst þarna. Og meðan við Breiðablik rappa bíð. Það vantir sem upp á protokollin. Alltaf þú heyrir hennar smók, þú verður að róta þetta library. Það reglan. King of Boogie, hann með molla í höndunum. Búin að koma þessi skemmtilega fyrir alltaf hérna að fyrsta pjakkur svarar. Einn eftir á sætinu, hann lár, það E og hann ætti að falla hér. Gerir það vírus, finnir frakkið og loksins fundu glufu á vörninu. En einna koma þetta á harða hlaupum. Ég hef aldrei séð menn hlaupa svona rætt upp annan. Sann á pjakk, tekur niður í 16. Þetta séns hérna fyrir IBF. Og þetta lítur bara gríðarlega vel út fyrir IBF núna. 6-1 eftir maðurinn sem að vantaði í fyrri hálfleik. Nei, fyrir á mappinu. Það þarf að stikka þetta. Kobe! Það fekk stílstig þannig að strákar. 7-2, þetta er rondið sem að IBF þeir sko, mátti ekki vinna þetta round. Nei, koma samt heldur betur nátt í. Og eru núna að koma Breiðablik í þokkalega mikil vandræði í peningamálum. En þú fyrst fara aðeins yfir, hvað gerir þetta rand?
það svo mikið protokóla sem CS-spilari í liði þú verður að rotate library leið þú heyrir þennan smók algjörlega ég sé plön sem gangi út að feika sko bakið fara gegnum smókin aftur en reglan alltaf að maðurinn á sætinu breytist yfir í að halda litla grefu og þú ferði verið að halda alveg þangað þegar því að angra smókurum feitar það verður að vera þannig algjörlega Pat búin að finna fyrsta mann hérna Já, ennþá að halda engulum samt í húsinu byrjar að bakka akkurat núna eru tveir í hús setupi akkurat núna mögulega eru IPF eða fyrsta smókur banan að og ein átján það alveg gerulegt hérna verið breiðuleg það fín tímasetning Já. Og oftar en ekki koma smókanir tveir í röð þegar fyrsta smókurinn feitað og smókur aftur. Einmitt. Fyrst svolítið eftir pressunni hinum meina á mappinu, það fegurðum við inferno, þetta snýst allt þú veist, tímasetning á hvar þú ert með presence. Algjörlega. Reypitóið gamla. Breiðablik, þeir smókuðu sýtti fengu molla og... Hittir á tímasetninguna. Þegar það regnir þá hellidembir á í breiðablik. Algjörlega, núna þrýra móti fimm. Þeir eru í veseni, þeir verða að vinna þetta rond líka fá peningin að gera Þessi grena Vita einum þarna í grifjunni akkur og svona Plassi kemur þarna fyrir tennisið, aftur sami smókur, Golden Bullet Þetta slikti þarna hanskan á terranum en Pjakkur Grallari, lappar ekki inn á smókin Búin að treyta sinna sæti akkur núna, King of Fruity er eftir að búa hausan Nú hann í vesinni, þarf að lifa! Hann í vesinni, vírus fellir, King of Boogie hennar plantabombinu á sæt og þá BB og E í rítekinu á móti pjakk og vírus. Aðeins minna utility á þeim núna heldur en áðan og vita við einum að það inn á sæt núna, smokurinn kemur fyrir markoið og spurning hvað þið vilja gera, flassi kemur þetta, hæfi þá ekki. Þetta geti verið, hann bakkar, þetta svo sniður til BB, þetta svo sniður til BB. Og það pjakkur einn eftir. Spila á slætinu, sá hann þarna, treytaður út Það kitt á E og Diffusi kemur út Hvaðan komið sér spilar? Hvaðan fær hann, þú veist, vitneskjum að gera þetta? Þetta, það spurning hvort það var að leifa E að eiga playið E var smokaður út og var örgulega búin að kolla, þetta var Hann vissi það að vera að koma pús Hann bara fann það á sér eins og hann hafði bara Nei, ég meina flassi kemur, þá var eitthvað að gerast Flassi hefði getað, mér persónulega hefði grunað að þetta væri pitpík Þetta flass Já Í þessu rondiðdói erum við ekki að kolla bara húspopp Hvísla er mægi Það ekki mikið utility til að vinna með að ég myndi kolla líklegast húspopp eða vera hennar popp bjera Ó, þessi grensa Vá Það kannast við 100 HP total af breiðablík þarna Og við erum alltaf bara að fara upp miðju Angar alltaf bara að labba upp miðju og finna því Og aftur finnur Golden Bullet pikkið hérna Hann svo að særðu tilbaka Vírus Finnur Pat Smokurinn kemur að það fyrir það búið að loka sitjana inni Nei, terran inni fyrir gjöðu En þeir ætla að koma markoðið Fara rakleiðis upp í húsið, skemmtilegt Og eru búin að einangra Þessa grenur hjá Íbiva Ég verða þess að utility damage við eftir Það pjakkur aftur að finna entryinni og sæt Lille með honum Nú aftur Æða að leka Byrja að líta örlítu betur út fyrir breiðablik Þessi verðast ekki að betri greiða leiði hérna inn á æð Og með þetta einhverjar glufur sjáu 199 utility damage Það var bara þessi grensæla sko Já. Nei, ég segi svo Það eitt við, við sjáum Mjög háar tölur hjá þeim, en við sjáum líka að það eru flest allir með einhverja tölur. Já. Algjörlega. Það jákvætt. Pat, hann vill ekki nota grinnun, hann vill nota byssu. Pat, sem hann er alveg verið með utility skala. Já, algjörlega. Og hann fæ líka að vera pingu súkulagi verandi stjarnan í liðinu, sko. Algjörlega. Molla bombuna bara upp á öryggja að gera. Það er samt alveg dágóðu peningu sem hún hefur ekki defnu að kasta frá þér En vissulega þú ert að koma þér í burtu í tæka tíð en Pjakkur var að halda bombunni, ég skil ekki alveg ákvörðuna tökuna þarna á bakvið en Jæja, kannski style points Eins og það er Nákvæmlega, talandi um Molla En gaman að segja frá því að Mollin, City Mollin, hann er dýrari, $600 Já Og hann gerir minna damage Nei Hann spreddur líka hans öðru sig Hann spreddur öðru sig, hann gerir ekki meira damage Jú, nei hann gerir minna damage Minna damage Já, hann gerir minna damage Ok
Þetta er vekkir. Held að þríkliks Philips hafi debunkað þetta. Nei, ég horfði á myndband með honum held ég alveg pottið. Það var eitthvað á YouTube það sem að vera að fara yfir þetta þegar ég var djúft sokkinn í að reyna að finna einhver lausnir í kortringjum. Ég man allavega eftir að reyna að reyna að finna einhver geggja að smoka. Stróka svo. Ef við finnum sko termóla, þá verður það pikkanum. Átta mig svo á því að það virkar ekki með setjumóla. Brjálaður sko. Það pirrandi. Breiði einhverjum klukkutími, ég reyna að finna einhvern perfect mola sem að spretta frá frút yfir á second frút líka, sko, takk ég báða staðana. Og svo var ég að nota setjumóla niður, sko. Nákvæmlega. En hratt niður miðuna, hérna sjáum við, gerði þetta í öðru rándi, gerði þetta aftur núna. Og vírus, hann sér ekki neitt út af reiknum sem er hann að fyrir. Saksfallinn, vírus líka. Vilt spray, vanker, finnur ekki frakkinn, kjarkur kemur hjálpina. Komið tvo, þá eru þrír rúmdi þrem og það búið að loka goldebúl þetta meini. Hann lítur að spreddast á hann. Það verður að blása. Hefði spreddast. Hann blásandi núna. Burtu með hann á mála, ég ætla ekki að kveiki mér í dag. Vanker, Lille og Pjakkur. Hendi vapparum frá sér áhugaverst. Já. Vil ég ekki gefa goldebúl eitt frían vappa? Hann hefði ekki að Pjakk fá hann. Situr þannig bara sem... að hann slakasti maður í heimi setur hann mögulega í vesen ég svara hins vegar, finnur annan einn á móti einum, BB á móti Lille veit af honum þetta Lille ískaldur nú kemur ekki óvart að Lille myndur bara enda á aðinu já, Lille veit að BB spila venulega á BE þannig hann ætlaði bara að bomba beint í bombuna og fara BE held ég ó, BB snýr við já, hlýtur að heyri í honum Hann heyrði í þessu, hann heyrði í þessu. Vinur hans í spektat heyrði í þessu, þessu snáði. Fyrir nú sé ég veit að hann er þar, hlýtur að vera! Henn! Lille! Mikilvægt rand. Ég held að þetta séu svona þrjú hammer unit sem hann er frá því að heyra í fótkastinu og sé henni. Uss. Hvað sagðiðu, hvernig unit? Hammer, já, það eru map unitin fyrir sér sko. Akkúrat, þetta ég aldrei stóður í að spila leikinn í hátt í 18-20 ári eða eitthvað. Já, þú talar að fara djúft í hann, Dói er búin að gera því mörg ár. Hann er með þrefaldar einsla við mig þessi. Tvo að kánta maðurinn, einn til að spekka demo. Það er rétt. Kannast aldrei við að horfa á demo og langa að henda hjá tildinu sjálf. Tvær tölfur, ein að horfa á demoið og ein að... Já. Skemmt eftir beit þarna, beit sett upp á banana. Vírus hann alveg ekki að láta plata sig hann inn. King of Boogie hefur ekki honum hárgreðslu hann í genum vegginn. Já, líka þeir samt að líta betur og betur út með hverju rondinu. Gott beitin á BB. Býst ekki til þessum manni, Vírus. En þá Saxi í hjálpinni til að finna frakkið. Og þá er tveir á móti fjórum. Og patt! Tveir og tvo, vel gerulegt þessi byssa. Hún langar í hana. Hann er gráður hana. Hún langar í hana. Og Lill er að mana hann í það. Snýður sér bara í þrárhringi þannig að... Það er að setja því einn á móti einum, vangir er lár, það er AK og BB. Stór hættulegt núna. Múlat. BB maðurinn, hann er alls líklegur í að vinna þetta ránd. Fyrir rakleins í grifjuna, þetta er gott engul og hann veit að þessu smók. Það hlýtur að vera, þetta er default smókurinn. Veit núna, 100% stöðum vangir. Og vangir finnur BB. Var 100% viss hvar hann væri. Og aftur eru Breiðablik að koma með comeback inn í fyrirháleik. 8-5 staðan, þetta leit alls ekki vel út rétt á hann, þetta lítur örlítið betur út núna. En í staðinn fyrir að skipta yfir í City-sætið sem að var í Vertigo, þá eru þeir að fara í Terror og þurfa að sýna sig og sanna. Algjörlega, með við City-háleikinn þá lítur íbjöfa fút fyrir að vera búnir að æfa þetta map og rúmlega það. Virðist vera, en ég er ekkert alltaf viss að þeir verið sátti með 8-7 ef að það skildi bara fólæðis. Nei, þeim við stráðum ekki alltaf mest í terr hvort að liðið sér búið að preppa eða ekki. Ég minna á, þeir lita ákveðlega út í seti. Ég er með tvo! Ótrúlegur Fyrir tvær ofnir á banana og þetta viltu alls ekki sem terri í þessu mappi. Núna verður Lille að reyna að finna eitthvað. Rondir ykkur á þessu
Grensa. Finnum þess að tikkið. Já, þetta á að gera. Bjarkur. Fylíkt og annað eins. Kom á hlið upp miðuna. Þú þekkir þetta. Var á ferð. Hann var á ferð. Þá bakka þér hægt og rólega. Og IBF, þeim grunnar þetta. Ég lapan aftur yfir á bíð. Sko, það ekki, það ekki smókur eftir hjá IBF og sjáum það ekkit kitt. Hvað var kitt á einhverjum af þeim? Sá það bara ekki. Ég heldur. Það einn smókur, einn móli, tvö flöss á Breiðablik. Ég þarf tvo. Líklegur ég að kíkja hérna fyrir sér fyrsta manninn. Sér fyrsta en bregst búalistinn pjakkur nær honum. Er eiga frábært ránd hérna. Ekkur að gjössalega draga Breiðablik upp úr þessu rándi. Ég veit mola en eyða honum mjög snemma. Einn er búl, einn á þríhyrninginum og annar á banana. Þetta flott settu fyrir afturplantið og enginn að koma banana. Eiga alltaf manninn hérna inni. Má spila þar. Og... Hér hefst að vírus finnur fyrsta, þá BB einn eftir og pjakkur finnur hann. Það ískalt 3K og pjakk og öll frökkinn voru mikið auk. Fimm og fremur. Tvö entry í svona ánd. Þú misst ekki hápið fyrir það. Tappaði samt. Þetta er stórt. Já, þetta er meira svona Breiðablik sem við kunnum staðins við. Vinna hérna fimm og þremur. Og þú veist, ég raunum við byggjast þetta allt á einhverju þvælu eins og maðurinn í húsi sem greinaður með hálft hápið sem næst það killinu, hvað var það? Lille Ólsegur þarna í húsinu Sæðu einhverjum svona rætt mixtake eða Ok Golden Bullet á að heyra þetta En fyrir þarna í stiganum, hann alltaf Golden Bullet Ég argjóði bestu byssuna í leiknum til að gera nákvæmlega þetta. Tveir menn framalega í húsi á IBF eða þeir finna ekkert fyrir það. Nema damage. Öllítið info en ekki til að tala um. Og þetta, what? What? Þetta er sárt. Þetta er... Þegar fyrsta skotið fer svona í hausinn, þetta er svo... Og það versta veit að þetta var sexy þokkabót. Mitt, elsku kallinn. Hann hefur kýlt gat í borðið núna. Vírus kíkir, finnur manninn og banana á, jafnar hann að plastik kemur, það enginn til að kíka með. Bakker, bara of seinna hann að, Pat. Kíof búti búin, búki búin að koma sér vel fyrir hérna undir götu. Markuð, galopið, einn í húsi, það Golden Bullet og þetta kemur bakstæðsmokurinn. Skemmtilegt play, núna búast IBF menn alls ekki við þessu rappi. Menn er lappinn og sætti hennar backside og King of Boogie. Pjakkur, lappa fram með Golden Bullet. Hann á að vera að fylgjast með þessu. Þetta er vont. BB núna einn eftir síðasta rándið, hann verður bara að reyna eitthvað. Finnur AK, sáttu með það. Þetta er einhverjum smó... Feikar flassið en vangir með rífrakkið og ef þú ert IBF maður núna, þá ertu pirraður hvernig þetta endaði. Já, hendur frá sér yfirtölu aðeins og oft í sleik. Já, algjörlega 5-3 hana í síðasta rándi sem að breiða blikna á einhvern veginn að klóra sig út úr. Það er rándýrt. Það er rándýrt. Nú erum við að koma að staði, eru IBF að fara að fá fjórða pausturándsettinni í kvöld. Það er gaman að sjá. Er hann einn bíða megin? Duglegt af utility að það. Það er kreinu upp miðju. Lokkurnar er að hafa mun betur hér. Og hann er að róta þetta frá mínu. Strax hausaður. Saxi. Píkar aftur. Bíða af. Rífaði hann bara svona að snúa við og þeir eru alltaf bara æðun á bíðið. Þeir eru alltaf að fara í eina manninn sem á HP í þessu liðið og það er pjakkur. Smokey kemur þetta fyrir og er ventilega að fylgjast með því og henda niður bombunni akkurat núna. 3-2 núna. Eiga annan smók og flass, þetta er nóg til að vinna með. En þetta er vesen fyrir Breiðablik. Þetta mátti alls ekki gerast. Saxi einn eftir 11 HP vitað að núna 2 HP núna. Það er eins að spreyja gegnum smókirarnar og reyna að fá auðvelt frakkjarnar og sinn snúð.
Patonur klæðir í fingurna, hann langar svo mikið að kíkja. Hér það, hér finnur hauskotið og já, þetta fjórða pistórándið fyrir IPA. Fjögur á fjögur mitt í kvöld. Ég var ekki búin að taka eftir því. Feisa með fjórar uspur niður miðju, long range. Og grensur á móti sér. Já. Og grensur á móti sér. Það í rauninni... Þetta fyrst mikið reynsku. Já. Einhver búin að liggja við demo og mér held ég. Eða bara frábært gambúl sem borga sig. Jafnvel. Grensur, niður miðju. Ein grenna, það ekki mikið verið það, aðeins verið að fela því í reknum. Pat og þetta var hratt að gerast. Pat E og King of Pookie með... Jón, ég blikkaði þegar rándi kláraðist. Já, ég... Já. Bara... Þetta var rosalega fljótt að gerast. En núna byssur komnar út hjá... Breiðablik. Byssur ekki byssur, tvær autosökuls. Þær eru rosalega væjabúl í þessu mappi. Hvað betra en einu autosökul? Tvær. Nei, engin. Já, já. Já, ég bjóst ekki við þessu. Mjög bæjanari. Nei, ég hérna. Stríði ykkur. Náðu mér. Persónlega vill koltinn, sko. Já, ég líka. Ég hef ekki náðu að fullkomna þetta shotgun apparat, sko. Þetta er eitthvað tíkulbygg hérna. Þetta er það, hann er ekkert, þú veist, hann er ekki svolítbygga. Þetta er bara full on bodybygg. Búin að fá fyrsta smoke út í húsinu. Lætu mér þess að ekki vita af autosökunni, þá held ég að þeir komi á þig. Já, sérstaklega sem makka þetta, þá er alveg hættulegt. Ágæti spartaði fyrir pjakk. Ágæti skiskana hjá Pat, grenar spreyði þeirn í hornið. Eignast ekki appskontrólið. Rosaleg þögn sem að IPF er með þetta. Þeir eru að ógna rosaleg með þögnin, málega þeir eigi ekki mixið. Getur ekki verið að ógna neitt með þögnin eða þú átt ekki mixið af því að þá setjan ekki trættu við þig. Og núna, ábreiðablik átt sér á því þeir verða breyndu vörn. Þú eru að fá mark og megin af því að ef þeir eigi ekki mixið, hvað þeir eru mögulega að gera strákar? Algjörlega. IPF. Lillý er að fá plass hérna, það frábærlega tímasett. Já, hægt rífrakkið kemur þig, Vanker með tvo. Heldur bara áfram. Knækir ekki fyrir því að... Fullgráður. King of Pookie, hamur einhvern stórleik hér. Þetta. Þeir eru allir búin að róta þetta, King of Pookie, kallar það til sín. Kottu til mér, elsku vinur. Þetta er rosalegt play. Er samt bara með Mac 10, þannig að... þetta er svo gaman. Ég vilja fá hann bara í aggressífa stöðu, bara í læbrein. Einmitt. Vírus komin í litlugrifju. Er eiga þetta molla? Þetta byrjar frábælega fyrir IPVF í þessu rándi núna. Tveir móti tveimur. Býðum með flassið, einn í læbreiri, annar kemur upp mixið. Er með eitt kit á pjakk. Makkan í grifju. Hún smókuð út. Nú þetta orðið mjög erfitt þegar Breiðablik. Saxi smókaður út, pjakkur við getur þarna og hann fellur. Saxi verður að halda núna. Já, það eiginlega ekki sens á sigri hér. Golden Bullet spilar þetta vel, lifir bara alla leiðina. Og Saxi þarf að bakka. Það eina sem að vanta í þessu rondustrágar var að IPVF myndi fake plant á B-inu. Já. Nei, já, en sko, hvar eru samskiptin aftur hjá Breiðablik? Molotovin sem stoppar af litlikriðu. Af hverju pjakkur, hann púsaði fram að kartinu. Hann gefur þeim 2v1. Já, því að hann er mólaðar út, vinur hann sem mólaðar út. Vinur hann sem mólaðar út. Eru annarkvæmt upplýsingarnar ekki til staðar hann sem mólaðar út? Eða ekki, þú veist, verið að segja, ok, go, púsum, eitthvað svona. Er samskipt ekki til staðar? Það ekki fyrsta, ekki annað og ábyggilega ekki þriðja skipti sem að upplýsingar hafa ekki miðlast til liðsfélaga. Mitt. Og eins og liðsfélagi minn fyrrum sagði ofta ónefndur. Já, ónefndur situr kannski hliðin á mér. Hann sagði Counter-Strike snýst upplýsingar og samskipti og ekkert annað. Sagði það orðið. Segði ekki. Það var nú sirka það sem móðu sagði. Já. En maður kann... Það er bólin mjög tjúpur molli reyndar. Eiginlega hóttjúpur. Þetta er ekki þessi klassíski forest molli sem ég gengur út á það að lifa mannskjönni ekki að píka eða sleppa. Þetta var bara... Ég líka þetta var. Þetta var bara ekki komið kúlið mollin en Vanker finnur opnunar pikkið á Golden Bullet. Vanker á vapanum, áhugavert. Já, mjög svo. Við erum svolítið búin að hitta á vapanum, ég hérna... Já, ég býst við þetta sem Bogdan. Love Bogdan. Já, mér sýnist að segja það.
ég veit hvað það þýðir. Já, fyrir þá sem ekki vita, þá það með, með lágt HP, betra með vappa heldur en aðra byssur því að... Gengið armur á honum. Já. Bomba líku síti með eins og að... Þetta ekki góð staða. Og þeir ætla að sjá hvort þeir geti ekki opnað eitthvað hérna. Þetta... Hann heldur á nýfinum. Nei, mökku. Já, hverju koma sér frábúrlega fyrir Max 7. 18 sekundur eftir á klukkunu og þeir eru að hörfa þetta fyrir burtu, gefa þetta ránd frá sér. Bíbi að fara elda upp í eldhúsinu. Hvað ætli hann segja að kokka? Vandræði. Sko? Já. Næs. Sammála því. Skuldu ykkur öðrum hérna Red Bull. Ú, já. Og Pringles. Og Pringles. Og Pringles. Og dói skuldar ykkur mús úr elku. Mm. Súperlætt. Vil ég blika? Súperlætt? Já, takk. Nice. Það ríkalega falleg blik. Það rosalega falleg blik. Já, alveg. Það líka ekki svona óþægilega blik. Hún svona bara svona get smooth blik. Já, þetta svona mús sem að ég myndi koma heim og kona myndi bara... Nice. A man of taste. Yeah. A man of taste. Það rétt. Sjáuð. Mjög stuttur og dýbri mólin hjá Breiðablik. Skilja eftir gapparna á milli. Vilja fá mennina inn á milli mólana til að grena á. Djúpsmóku. Það sem nefnir hoppið á vangerinu fyrir brotnavegginn. Vanger með smá glufu hann í smóknum, sér mannin í gegn. Hér helling skaða. Böflesin inn og svo sem ekki vandræðum að ná bananannum akkurat núna. Ætluðu að fara í pússiðin á bananann hættu snarlega við það. Og þriðja líkvitt sem kemur yfir fjórða. Nú til hérna hjá IBF. Mætti halda að þetta væri ofvirkur hann að grýta flössum alveg hristur. Hvenær í ósköpur var allar að fara inn á banan á samt? Samt þykir þetta referens. Og það allt í ánum 50 sekundur eftir. Breiðblikið réttu setja bitur að taka á móti þessu. Bomban BMA-in. King of Book reynir að gera einhver, reynir að finna pek sem að gera ekki sex. Varði hérna sína pressu þar út af því að núna eru bara tveir spekkir til staðar. Hvað er pörs. Að gera skotna? Skemmtilegt flass frá vangir, flassa sjálfan sig. Skemmtilegt flass en gefið þeim plantu hér væntanlega. Þetta... Hvað er feitast þetta á raungum tíma fyrir bann? Æjæjæj. Nær plantinu hins vegar. Það munaði engu. Þetta var bara spurning um millisekundi. Já, það munaði bara yngu, þarna, gjörsvælega yngu. Hvað gerðist fyrir pacing hana á BN? Þetta var mjög undarlegt fyrstum. Þannig sem það hafði ekki búist við manni upp á first og þið voru með lélegt pacing. Já. Lélegt, þetta var bara, þú veist... Þú finnur eitthvað orð sem er verið en lélegt. Nei, ég er þessum lengt. Þetta var bara flugvöllur á milli leikmannana. Já. Það er þetta að hafa... Það var góða lengd á milli, þú vilt alltaf vera upp við að raska þetta. Þú vilt bara, sko, þú vilt lenda í CSGO-bögnum sem er það að mótaleit byrjar að hristast. Það því eru sett alveg við leikmanninn. Margar halda þið að hæja á manni. Kannast ekki við að vera alveg upp ykkert og þú hristist. Jú. Það er að því að sko... Mótaleit er að stoppa á næsta mótil. Nei, ekki að þetta stoppa, bara þú ert að fá skilaboðum að... Þú sett bara basically inn í hinum leikmanninum. Plass fyrir saxinn inn á markvinn, það sem allir leikmenn í tvö að fyrir. Saxi! En, treyta, tveir mútið tveim. Þá leikmaður lífandana. Og þetta að falla íbi vaffmiðin. Já, og það leikmaður framlega á banana. Ef þeir finna glufundana, það pjakkur, ef hann stór. Og, já, sér alla þrjá leikmennina þarna. Og Vanger, hann kallaður. Kallaður þetta. Til. Finnur bombu, mikilvægt, bakka, lifa. Þetta Vanger. Hann feysar. Það að bakka inn á banana en þarna voru þeir að kasta frá sér lítinu. Pjakkur ja. Er búin að skipta stöðu. Þetta er svo förulegt ránd, strákar. Já, ekki orð. Þetta er inferno ránd. Ég elska hvað Breiðablik líka. Erum svo ekki hrættir við að taka gambúls. Það bara... Þetta er gambla. Algjörlega. Og Pjakkur var í tennisunum á hann, komið Marko með núna eins og Tommy sagði á hann. Ég skil position hann einn í Marko og svo kannski hinn á Speedway og horf að bíja eitthvað þannig. En þannig sem þessi bara gamla... Pat spilar...
Jailinu og Golden Bullet er í Coldzera. Hey, Jesus, sumi held ég. Það eitt smókur og eitt flass á breiðablik. Smókar fyrir grifjum. Hjálpa svo sem ekki rosa mikið fyrir líka þetta. Er þetta fyrir sæt? Smókur fyrir sæt, strókur. Skemmtilegt. Nei. Grifjum, skemmtilegt. En, býr til... Vakker! Vakker! Halt í hestana hérna! Maðurinn mættur! Ótrúlegt skot á mannin í greifjartinu. Þegar fyrsta skoti hitti, það eitthvað svo gafið það. Þetta svo... Mann bara hlýnar einhvern veginn svona... Sjá þetta... Red Bull play roundsins. Jafnvel leikstinn þarna! Bang! Tók og kildi á jörðina hana. Þarna koma að dói. Heldur betur. Kaup móti kaupi. 11-10, IPVF búin að spila frá sér fórskotinu. Allt í ánum. Þetta vírus. Hann hefur gert þetta áður. Ís, ís kaldur. Já, eins og ljóðskaldi sagði. Gísli Pálmi. Já. Þeir eru svo breiðablik, svona er ekkert undirlega liðið sem að vegnar vel þegar þeir missa fórskotið. Nei. Spila rosalega mikið upp á heildina og það rosalega vont fyrir þetta lið að missa pikkið early á sig. Akkurat. Móli á réttri tímasendingu, geymi grensuna sína. Þetta hjálpa nú ekkert rosa mikið því að já, þeir eru allir með byssur á sér. En E finnur opnun vangar. Þetta targetmaðurinn, tveir sem spila sæti eins og þar. Ná, þetta erfið staða og rótið þegar koma henni gennum Speedway. Mögulega gerir Breiðablik ráð fyrir að þetta sé feik. Nei, ekki þegar maðurinn í Marko líka. Vita af, alltaf hann einu minna. Finna tvo E. Hann hjálpa. Nýfinu upp. Það vil drífa sig. Sturblindur finnur hann strax að Goldenbúlum þegar vírus ennþá leikmaður inn á sætinu. Tíminn naumur. Akkur að grallaðans búin að finna fyrsta Golden Bullet. Það vappi eftir, það vappi eftir á Golden Bullet. Ótrúlegt hjá Pjakkan á að lifa hann inn í smóknum. Kingabóki tekur upp hnífinn og hleypur inn á. Já, það vilja bara drífa sig. Ég mæla ekki með því. Það var heitt undir honum. Já, það ekki. Ha? 11-11 samt, þetta... Það var engin dáin á aðsettinu fyrir þannig einn gæja sem var að róta þetta frá Marko. Já, það var alltaf molla tennisi. Það... Vinum var komin hann í grifju. Já, já. Það ekkert verið að frista. Ég var svona að reyna áttamá, hann heldur að var reykt í takkan eða eitthvað, þetta var skrítið. Takti ég alltaf að tekið á IPVF. Stráður, staðan var átta... Fyrir vesenni. Hvað var staðan, átta tvö? Átta, já, alla var 7-2 og síðan 8-2, já. Já, en það ekki. Staðan 11-11. Já, þeir eru búin að spila frá sér þessu mappi. Það var alveg kyrfilega í fyrra höndum. Algjörlega. Mikið utility hérna. Já, horfðu á þetta þá myndi ég segja við sem að fara eitthvað B-play. Gói, The Prophet, Critical. IPVF, þeir strauja inn á B-ið. Utility eða skemmtilegt. Það eru allir menn blindir. Aftekinn vel niður. Blindur. Lille. Finna bara einfallega ekki frökkinn á leikmönnunum á sætinu. Ennþá leikum að finna. Lengi að gera þetta. Manger, þetta er svo lifandi. Nei, tveimur viðbót. Stór skemmtilegt þessi útfærsla af Björösi. Þetta þeir ná að búa til mjög mikið pláss fyrir sjálfansi og einfallega feila á því að finna leikmönnun og finna frökkinn. Það er ekki plantinu sem var mjög stórt. Lille bara lifandi allt og lengi þenni inn og sætna og tefja IPVF helling. Líka á first origin, sko. Já. En Blikar komnir yfir 12-11 loksins. Þurft að berjast fyrir þessu kjaft og klóm. Og öllu hinu líka. Rættum við að feysa angursanna. Kvart fundin. Bara að bræða á sínu eigin meðali þarna IPVF leikmaðurinn og aftur lenda IPVF manni undir. Ég er þess heppin að lifa þetta af. Spurning hvernig að við spotta þetta, hann hafði verið með vappa. Það er stórar upplýsingar af því að
Mér hefði hvernig IBF spilaði byrjunum rándunni, þá fannst mér þessi voru ekki trættu við vappa. Eru tennisett uppi akkur núna og rótiði komið frá pjö í artsveið, þannig að það búið að svindla vel að neyfir. Fýlar hendi smók núna í húsi, þannig að það lokað í örskamma stund, en vangir, hann ætlar að finna frögg. Kemur á nær fyrsta, sér bóttuna, en King of Boogie með rífrakkið, þá eru þessum þrýr á móti fjórum, þetta ekki góð staða. Alls ekki skemmtilegt flott sem að sexta tilbúin að henda þarna fyrir pjakk. Það var bara næsta, það verið að kæfa það hérna. Og þá E1 eftir að inn á banana, vitum hann, vírus. Og þetta svolítið sama vandamál og IBF, nei, og Blikar voru að lenda í fyrirháleik. Það pingu stefnuleysi. Já. Þeir eru komnir með allt sem þeir þurfa. En standa bara þarna. En þeir eru manni undir og ég held að það sé vandamálið. Sko það sem er mest á svona stefnuleysis issue, eða svona stefnuleysis svona sem auðlust stefnuleysi er að sko Golden Bullet challengear vinstri miðju snemmi í rándinu þegar Vapp getur hælið ennþá verið að halda línunni og hann ekkert þetta við það. Já. Það bara eins og þú veist eins og annar gott hann gerir sér ekki grein fyrir ekkert verið Vapp í ábreiðablik sem að það á ekki vera hægt, hann á að vita það. Algjörlega. Eða þá bara að það var ekki klýr hvað hann var að gera sem koma það, þá hann bara var að spila face-it leikin sinn og kom sér í áttina að miðinni. Algjörlega ótrúlegt samt, mér finnst eins og að hvoru liðinu hafi tekið húspopp í svo leik og veist, þetta rándi á IBF, þetta væri fullkomið til þetta húspopp með tekkur. Einmitt. Inn í tennisi koma þér einhverjar straxi með sprayið hjálpur í hjálpinni. Golden Bullet nær þetta einum tilbaka en þeir eru báir skítbláir. Umkringdur mönnum vírusmætnir á hjólabretti tilbúina skransaði Nú vill ég væri til að hoppa inn á Teamspeaki hjá IBF og bara strákar tökum húspopp Hvernig væri það fyrir segmentum ef við gætum eins og í leik farið inn á Teamspeaki á liðunum? Já, það væri gaman Það er svona slæmt fyrir competitive integrity en þú veist, ég væri alveg til í að hafa þetta sem móti Nei, það væri bara alltaf annánslað leiðum við gera það bara Strákar, hvernig finnst ykkur leikurinn var að ganga, eitthvað, það væri ekki ekki. Já, það væri gaman. Fá menni hita leiksins, það væri kannski, við þurfum að vera fljótir á bíptakanum. Já, það spurði ykkur maður að bípa bara allt út. Já, ég veit að hvernig líður. Ors samskipti. Já. 14-11, strákar, þetta, ég ger bara fastlega ráð fyrir því að IBF færi komið með þetta mapp bara í Rassóðsson. Alltaf einhvern veginn náður að klekja aður, Jón. Algjörlega. En Pat opnir þetta á saxa, ennþá séns. 14-11 er staðan nú, ef utility eftir á, þeir eru komnir með fyrstu opnuna sína. Lille er líka lár. Og hann er leikmannin rótiðinu. Hann er skilin eftir á bíðinu, en öllum spjótum er beint að bíði akkur núna. Pat. Hann getur eitthvað vesinni það. Nei. Ekki smókurinn sem hann vildi henda. En það kannski bara smókurinn sem hann þurfti að henda. Já, mögulega. Yes, smókur, það verður að vera sagt. Hann vildi að smókurinn hefði farið aðeins út á svarinn að hóta húspopinu. Kannski að læra line-upi bara. Já, vel. Smók fyrir koffin, klassiska flasið. Já, það yngdirinn á bíinu, hann rótið þarna yfir á sítispónið. Og... Vangir. Sýnst þú að reyna skjóta á milli þeirra. Það er rómandi 5 rítekina, lítið utility eftir á terrenum, en Vanker hægir bara í gegn. Drap og plantið líka, þannig að 10 sekundur eftir. Og þetta er orðið stór hættuleg. Sjö. Ok. Þetta. Já, þetta. Virkar þegar þú finnir frögginn? Já. Miklu betur en að planta bombunni. Það er engin skortur á fjármunum í Kópavoginum núna. Og þeir geta keypt hérna allavega næstu 2 ránd. Nó til, byggjum annan törn. Já. Turninn í Kópavogi. Við erum alltaf í turninum. Við erum alltaf í turninum. Nána er það en ég er í nafn. Getum við fengið annan turn, hliðin á turninum? Twin Towers of Iceland. Ég væri til í það. Já. Er mitt. Fáum við bara annað að rýna í hinn turnin líka? Hvað er, hann bara var í mollanum allt og líka, hann á 18 HP eftir. Náttúrulega. Á banan? Já, ég honum er kannski kallt grein. Getur þér anskotinn? Já, nei, jú, anskotinn. Skemmtilegu mollið þannig að fyrir upp og kutu.
IBVF á ekkert. Maður dreigi banana, dreigi mixið, dreigi húsið, 1.14 eftir. Búin að stöfa helling. Hvað er í gangi? Já, ég gæti spurt nákvæmlega þá spurningu. Það ekki búin á bananum. Þeir ekki svona að reyna í... Hvað var þetta? Vakkir! Og Lille er komin í hjálpina og það alltaf falla með breiðablik hérna megin. Eins og lirdúfur fallaðir, það ekki einu sinni sjens á treytið hana. Spila þetta óaðfinnanlega og Vakkir finnur Golden Bullet loksins í gennum smókin. Stundum því ég sé ég hlaupa svona einn. Það eins og hann sé bara með einn gír og go. Það svo Forrest Gump, hann bara hleyp. Mamma, stóð. Já. Life is like a box of chocolates og IBVF völdu ekki rétt súkkulega akkurat núna. Spiluðu frá sér IBVF, já, spiluðu frá sér Inferno-mappinu algjörlega og er í bullandi vesinina að missa, já, mapp númer 2 frá sér og þá fyrir við óvupass. En ef við fyrir maður stípir í það, mistuðu þessar mappi frá sér? Þeir, sko, fyrri hálfleikurinn fer 8-7 og þeir fá pistol. Já. Já, þau mistu það frá sér út af því að þau voru í algjöru bílstjórnstæti öllum leik í fyrirháleik. Voru konar í 11.7 eða ekki? Sjáu alla strákana á IBVF. Þeir búin að sprengja hann upp bananann. Aðeins og seinir að því hins vegar. Þetta. Lassi kemur, Vanker, hann með Util til að neyta þessu. Að... Horfa á þetta, þetta er ráðalausi strafur. Já, þeir sitja þá bananum bíð eftir að komast í gegn, Vakkir, Lille. En það, hvað gengur á? Smóku sem að lendi þann upp á þaki. Það er leikmaður, það er CTI komin í rampinn, sko. Þeir eru inni króaðir. Mýrusinn er inni á kvöki. Komin í rampinn. Þetta, ha? Eru það sama IBVF-liðu við sáum í Vertigo? Við má rosa til í strike. Þetta breiðablik klóra þetta map tilbaka. Höfum við það 16-12 sigur og þar, þarna, rétt, blikar, sigra, Inferno 16-12 og ef við rýnum bara pingu lítið í þennan leik, sko, ég er staðfastur á því að IBVF spilaði þennan leik algjörlega sér úr greipum. Sammála því. Sko, ég ætla að vera ósammáleikur. Mér Aha. fannst þér ekki að vera með hennar greipur á leiknum. Í staðinu 8-2. Leif mér að styðja þetta. 8-2 sem Ter er ekkert eitthvað heimsendir. Þú lendir alveg í 8-2 leik. Já. Gott ég að maður komið tilbaka 8-7, það er frábært. En pistol er skiptur sem miklu máli. Þú mínus á 3 ránd frá sem 8 Já. Og þetta er bara fullkomna eðlilega leikur. En 11-8 eftir að hafa rennt í 8-7 það er heldur ekkert svo crazy. Það er bara, þú veist, fyrstu gunnandi og pistolið. Þannig að í raun og veru þá fannst mér einhvern veginn IBVF vinna sanngjarnan sigur og IBVF að mínum mati voru aldrei inn í leiknum fyrir utan þessi pistolránd. Ég ætla að vera ósamála. Fyrstu gunnrándið, þeir vinna 1-2-3 gunnrándi röð, voru með mismöndi setup og samt ósangjarn. Já, þú veist, ósangjætt og blika spiluðu náttúrulega vel. Þú veist, við tökum það ekki frá þeim. Rukku í gang, allt í einu. Gamla góða dísilvélin, því að þeir sökkuðu í Vertigo. Það er bara skipt og glóða kert. Þeir eru náttúrulega ekki neitt í Vertigo. Það verður alveg á hreinu. En bara IBVF er bara miklu betra Vertigo-lið heldur en Breiðablik. Ég leit á andlitaði, Dói, í miðjum fyrriháleik. Já. Og við vorum búin að horfa Vertigo-leikin allan. Já. Og það var óttaslegið andlit var það sem blasti við mér. Nei, ég var bara að hugsa að það kemur heim og eftir og ég fyrir mér heim í allan dag og eitthvað. Jó, ég veit hvað gerðist þinn á stráður. Ég giskaði á að Breiðablik myndi vinna þennan leik 2-0. Já. Eftir að IBVF unnu fyrsta map. Já, þá fórst þú beint á IBVF-vagnin. Já, 2-0. Já. Ég ætla ekki að segja neitt fyrir næsta map. Jón, hvernig hendur óvupassvæð? Segir ekki. Ég held að Breiðablik vinna. Já, Dói heldur að Breiðablik vinni hann. Þeir eru allavega með góðan meðbyr eftir Inferno ekki fara langt því að senasta mappið óvupass hefst þetta örskamma stundin fyrst nokkar auðlýsingar. Þegar ein millisekunda skýrur á milli lífs og dauða, skoðaðu úrvalið af leikjamúsum á elko.is.
Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu vestun Elko eða á elko.is. Elko. Red Bull veitir vængi. Hvað myndir segja að væri best við vera tónlistamaður? Þetta góð spurning. Good morning, Broberg. Good morning, Brother B. Gonna be a great day. Hey, who do you love the most? Brother B. Robert Birchtold doesn't feel emotions the way that we do. He will lie and manipulate to get the only thing that he wants. Your husband kidnapped her. Again! Where is Jan? Where is she? There's no telling what he is capable of. I think I might have found something. So it's a cyber attack. I have declared a state of emergency. Where's Putin going with this? He wants to overturn the world order. We're into a cycle of escalation and a catastrophic loss of life. What if the other side has already predicted every step you'll take? Shut it down. My name is Caitlin Krause from North Yorkshire in England. It does sound like there's some big money to be made here in Iceland. No pressure, right? She has to step up again. I will not show her no mercy. You can relax now. You're in paradise. Smile! So what exactly are you doing here? Two separate missing kids. And a rogue hurricane that wipes out all the evidence. Oh, no. Where is she? We are tourists here. We are not detectives. Holy. Has the jury reached a verdict? We find the accused not guilty. He's my stalker, and now he's after you. How have you managed to just fool everyone? Bang, bang, bang. We don't want to freak you out, but... Daniel is a murderer. He might be. I'm on to you. You've been speaking to the cops. Did she jump? Did she fall? Did someone push her? Ég heiti Sunna og ég Jóhanna. Við höfum nú þegar náð góðum árangri á okkar sviði en nú komið að því að taka næsta skref. Við ætlum að sigra viðskiptaheiminn og til þess að verða bestar þurfum við að læra af þeim bestu. Það hendur bara sjóin. Og ég var dónalega. Innbústrygging TM bætir tjón á tölvum, lyklaborðum og sjónvörpum. TM. Hugsum í framtíð. Hvernig sem framtíðin verður, þá verður þú tilbúin. Ljósleiðarinn gerir allt mögulegt, mögulegt. Velkomin aftur, ljósleina hlildin heilsar stórmeistaramóti í fullum gangi og já, það tvö lið komin inn í brakkitur okkar sem að hefst í, já, ég býst við næstu, ef ekki þar næstu viku og við komum staði hvaða fleiri lið komast inn hér í kvöld og það eru nokkur lið komin nú þegar. Seid Fan Club á móti MEP Academy 2-0, það var... Já, þið gistu það. Já, það. Já, það. Lava Þór. 1-0 Lava. Ok. Stefnið rétt hjá mér.
Ég segi 2-1 en ég ennþá lifandi. Já, þú ert lifandi. Fylkir Rejects 2-0 Fylkir. Ég segi 2-1 Fylkir. Ég man ekki hvað ég segi. Atlantic Tension. Atlantic Tension 1-1. Ennþá lifandi, ég segi 2-1. Já. Það svolít. Fyrir Tension að ég. Já. Ég segi að Tension myndi vinna allan leik. 2-1. Mm-hmm. Ég man það. Og við erum með fleiri fréttir strákar. Já. Pjakkur, hann fer úr liðinu á milli mappa og pass og inn kemur Sleggja. Furious. Sleggja. Já. Það eru ökkrið, en það eru kaldurinn. Komum kaldurinn, það getur skipt máli. Eða Já. Með kraftin sem var þurfti fyrir næsta mapp. Já. Eða, kannski hann einmitt svona gæin í liðinu sem að passa upp á komsugugóð. Gæti verið. Ég meina, þetta er reynsluboltin í liðinu. Já. Þetta er maður sem hefur verið hvað næst í að komast inn á major í CSGO. Er rétt. Ég held að hafi bara fáir komist jafnlant og hann, bara engin held ég. Já, það er út í að ég reyndi ekki. Einu mappi frá major held ég tvisvar. Það er rosalegt. Það er helviti gott og ég held að ég myndi taka hann kaldan fram yfir pjakkur. Hann átti mjög gott inferno, hann átti arfaslagt verð. Ég ætla að koma með óvinsala skoðun mögulega. Ég hefði skipt Furious inn fyrir Sax. Já, Saxi átti, já, hann búin að eiga tvo svona... Slæmaleiki. Hann búin að eiga svona, já, ég ætla að finna einhver annað orðin slæma. Einhver svona aðeins meira svona... passionate og svona já, hann ekki búin að finna sig og... en kannski hentar illa fyrir að skipta fjúruði sinn fyrir sex þeir eru búin að skipta út fjúruðis fyrir pjakk áður þegar fjúruðis kemst ekki leiki og svo framvegis og framvegis en já, það er meira eitt fyrir eitt skipti því að já, við erum alltaf líka að fara í óopass sem að er dóldið map sem að fjúruðis er mjög góður í Ég bara mjög spenntur fyrir að sjá hvort að þetta lægir svolítið svona communication issue. Já. Þú veist, mér finnst ég ekki að sé þetta mikið frá Breiðablik. Tökum þá óupass, senasta mappi í þessari seríu sem að já, annarkort liðana fer áfram í næsta bracket og fer til FH og Dusty, þannig með þeim. Óupass, hvernig reytum við, hvernig sjáum við hvort að samskiptin sé í lægi í óupass? Það mjög fljótt að koma í ljós ef þau eru ekki í lægi. Já, Infóði í kringum drulluna. Infóði í kringum drulluna er svona dýrasti infóstaðurinn í mappinu. Svo gengur það eru þeir í drullunni, eru ekki drullunni og það hleypir rosalega miklu flæði og rotate á A-sóknina. Þannig að þú veist, bæði helmingarnir skipta svo miklu máli að koma nákvæmlega hvað er að gerast í þessari drullu. Já. Þannig að ég held að, hérna, að við sjáum strax hvort að Breiðablik sé búin að uppfara hjá sér komsi eða ekki. Það skiptir miklu máli að fá ekki grenu frá vin í sig í drulluna. En síðast þess að við sjáum frá YPV í þessu mappi var að þeir voru mjög opnir fyrir púsum í baki ás. Já, og létu það oft bara falla á móti lava, en samt sem áður, tryggja sigur í hvað var það, tvöfalt overtime móti lava sem er sigra. Hvernig reytu við þetta? Því að lava, þegar þeir mættu Breiðablik gjössamlega, bustuðu þá í óvupass. Já, þetta er sko óvupass kannski map sem að hentar IPV spilastílum virkilega vel. Veist, spila sem held Neimitt. Og gera það mjög vel. Þessi basic hlutir alveg á hreinu. Og ég hlakka bara til að sjá hvernig Breiðablik spila á móti þeim í óvupass. Ég spá að þeir eftir að púsi baki á mikið sem setja. Já, lava voru mjög duglega við að lava líka antiströttu í daldið, eða svona antiströttu og ekki. Við sáum til þess að Triple G var búin að leggja mikið púður í það að skipuleggja vörnina mjög vel þannig að myndi ekki falla fyrir þessum drullupúsum einmitt frá Breiðablik þegar voru að antistratta þannig séð vappapíkin hjá vírus í rampinum en farandi inn í óupassstrákar. Þá ætla ég bara að byrja því, Jón. Breytiru ykkur hérna? Þú veist, þá er ég að tala á spánni þinni. Hver sigrar þessa seríu og fer með FH og Dusty? Ef ég giska á liðið sem ég vill að vinna, þá vinnu heitt liðið. Já. En ég er samt að segja að Breiðablik eru með í vasanum. Breiðablik sigur er með í vasanum líka, rassvasanum, easy, bara bam. Ég ætla að segja að þetta fari út hvernig pistrandi fara, en ég myndi að segja að Breiðablik, minnst Breiðablik er svona 55% líkur.
Þannig að leikurinn finnst svona 16-13. Mér hlakkar líka til að sjá fimmupúsin hjá IBF eins og ég gerði í síðasta ófansleik. En ég meina, þeir eru 100% búin að horfa á hana leik til baka, það sem að laga voru ít í baki. Er þetta ekki bara frekar auðleyst vandamál að bara halda þessum, þessum glufum sem eru að myndast? Ég meina, ég sá enga breytingar á vertikulunni þeirra, það sem að voru glufur þegar just í baki á sér og ég meina að við sáum þá trekk, vankur var að fá fullt tækifærum til að pússa í bakið og tók þau bara ekki nógu vel hreinlega en eins og segi, mér fannst það ekki á breytninu þrátt fyrir að það þess að glufur hafi verið til staðar. Það samt alveg mikið vesen að laga svona þegar fólk að koma mikið í baki á þá það þarfst að breyta rosalega mikið. Já, já, sóknin veikist. Bara að taka einn leikmann í burtu frá sókninni það bara það veikir sóknin 20%. En við erum komin live í Þýskalandi þriðja mappið á milli Breiðablik og IBVF sem að ákvarðar hver fer áfram með FH og Dusty inn í næsta brakket og þeir ætla fara rakleiðis í fimmuna Breiðablik CT IBVF R. IBVF þeir eru að fara að hoppa þeirra beint niður í tengið og enda á B-inu. Það hlýtur að vera. Þú fáir orminum. Mér sýnist það var að gerast. Maður fyrir þetta monster eru bíði með inn. Bomban eftir í fimmunum samt, þannig að þetta fake, þetta double fake. Áhugavert. Sjúklega áhugavert. Áhugavert og varhugavert mögulega því að þeir eru ekkert að hreyfa sig allt og mikið. Algjörlega. Þetta gæti orðið mjög spennandi hvernig þetta spilast út þegar bomban A megin. Flassi kemur þetta út í drullina og þeir ná shortinu algjörlega einna. Á, sjáði, þetta, vírus, hann að bakka, þetta frýtt plant. Fljóttur að snúa við. King of Boogie finnur vírusins vegar og þá A-sætið alveg falli og þeir róti þetta í burtu. Furious, hann lár, 17 opið á honum, inn í banka. Inn í bankanum, mikilvægsta staðan. Play hjá IBVF í þessu rándi. Enn má vesen, Saxi komið King of Boogie, vankar með pat og þá voru þið tveir, BB og Golden Bullet, þurfa að hitta einhverjum. Asnalegum skotum hérna. Maður er bak líka, Lille. Finna fyrst að Lille með BB Goldbúlupinni. Finnur hann til fjústurinn, nei! Og hann... Skýtur sikkur megin við hann trekk í trekk. Og Lille, gefur hoppað með nýfinn. Þetta setna skot var skýtugt. Algjörlega, þetta... þetta var skemmtilegt. Þetta var rosalega vont að horfa á manninn sem var að skjóta á þann sem var að... aftengið að sprengjuna þannig, sko við sikkur meðan trekk, í trekk. Velkomin í CS, það sem að það getur verið grimm hjákona, svo í fóti mann sem ónefndur. Ónefndur Halldór. Ónefndur Halldór? Já, það veit Halldór. Ekki hver það er. Nei, það er ekki hann. Einhver vinnur félagi kannski. Já, mögulega. Það er ekki dói. Nei. Nei. Bæði lið hérna, forsa inn í þetta ránd. Fyrsta pistolrónda sem IBVF tapar einn dag. Já. En samt gríðarlega skemmtilegt pistolrónd. IBVF bjóða alltaf upp á skemmtileg pistolrónd. Það þeir klikka ekki þar. Nei, gera það alveg ekki. Þeir forsaði hérna upp í... sjáðu stikkarinn á... Er hann með Vox Eminor? Ástraska liðið hann. Áfram Ísland. Það var um Ísland, en já. Við erum spátt að Sestu vinur! MP7-an, hún er góð í höndunum á vírus. Það er annan hérna. MP7-an hérna. Golden Bullet, fallir vírus með þrjá patt. Finnur loksum rífrakkið en þá bara vankar komin í hjálpina. Leiku 2, það er vankar og vírus, vaffin 2. Þetta fyrsta skot hjá vírus inn á fimmuna. Þvílíkt. Eitt sem verður sagt MP7-na. Já. Mér finnst hún underrated. Einmitt út af þessu. Hún er þráðbein. Hún er það. Þannig að hún er rosalega góð á móti no armor target á range. Mér finnst hins vegar bara peningamunurinn falla með hérna MP9. Já, alveg tvímaralaust. Tvímaralaust. Ekkert argið þar og ég kaup hana miklu minna heldur en MP9-na. En samt sem áður. Gaman að benda á það hvað það er svona væjabúr hlutir í leik. Heldum við þetta er tilbreyting krydd lífsins og við erum bara sáttir með að fá smá krydd. Talandum krydd! Þá er opnun komin. Vírus liggur í valnum. Aromat beint í augunum ánum. Það er ekki aromat, það er ekki gott sko. Það er með MSG.
Að sjálfsögðu. Það mikilvægt. MSG gerir bragðið. Það nefnilega málið. Ekkert MSG, ekkert bragð, það sagði mamma mér. Það svoleið. Já, kryddaði mjög mikið. Skemmtilegu málið hana inn á Optimus. Já. Það stiga, hvað ég? Saxi komið fyrsta. Saxi með stór fröggarna, en það eru 2-2 akkurat núna, Furious. Maður sem ný lenturinn á server. Hér í ennið á Bíbí þarna og hendi greinunni í ennið á Bíbí þarna. Já, þetta var rak leiðis í ennið ánum skallafolti. Já, hann er með hátt ennið eftir þetta, ég lofa eitthvað því. Dýrt ránd samt sem áður og nú förum við inn í þetta fyrsta mikilvæga gunnuránd. Vírus komur á vappan, jákvæða fréttir fyrir Breiðablik. Mjög svo jákvæða fréttir. Þetta er smókur fyrir Monster frá spóni yfirleitt kasta. Það var rotate manni. Já. Það minna að gera við sinn. Ekki alveg nógu góðu mollið þannig á terrorunum. Heila bara lélegur og Furious fær þarna frítt frakk á King of Boogie sem hélt að hann verður bara lappinn í. Þessi grena! Vá, wow, þarna eru þeir bara heldur betur að falla eins og flugur. Er alveg út á þekju þannig að Furious hann skellir hlægjandi búinn að næla þessi tvö auðveldu frögg. Það kemur allan að eldheiturinn á sörrunu þannig að við erum ekki ágjör af því. En þá voru þeir þrír, BB, Pat og Golden Lille. Finnur opnurinn að Lille, Fallin, Pat finnur hana. Þessi grensa getur verið góð, en það bara þannig eins og grensur í síðan sko. Mechanical momenti á músinni á Pat alveg á tíu þannig. Vanker kom með Golden Bullet. Vanker einn í öllu þannig. Já, já, heldur betur. Þríkja á hann í rotateinu frá Heaven. Í grensukil með þessa. Þetta round byggir samt allt bara á basic miðstökum hérna hjá IBOF. Já, feila molla. Feila molla, lélegt awareness, jafnlótu sem mollin segja það, hlauftu með vininum. Alltaf betra að vera tveir. Já. Best í lest, verið þrýr að lámarki. Já. Já, en verður alltaf hann var ekki svona horfa á eina staðin sem mannski geta verið. Búin að klæra bústið. Já, það er eins og drærunnið hafi verið það fast í haustum ánum að bara já, heru, það er mólið að það getur engin verið það. Nei, ég þarf ekki að horfa. Ég ætla að stilla mér upp í smóki minn. Sko, ég ætla að segja ykkur eitt, ég hef sér liðið rönnbústa yfir termólan. Það er sturla. Nei, ég hef sér liðið sko bara að beða sig á brúnni. Já, brúni, nei, þú þarft ekki að beða niður á brúnni. Nei. Ok, já, ég ætla að beða sig niður, hoppa upp á áferðinni, rönnbústa yfir termólan og bara mæta. Það er þetta virkilega skemmtilegt. Það er gaman að sjá það hjá einhverjum íslensku liðum. Já, inn á Sverre Ravis, drakkar. Geti séð Dusty gera það. Geti séð Triple G óðan. Já, hæ, ég vil bara sjá Coco KZ. Þetta vírus. Þetta er kaldasta pík með pistol síðan. Gjörsamlega jafnar hann í jörðu. Hann var ekki sjens. Eignan það með vapa. Vírus heldur bara áfram að tikka inn. Þetta er bara eins og að horfa á það bíómynd. Og þriðji, komin í bankan hjá vírus. Beint í bankan. Eitur slangan. Banker. Furious núna mættur. Vírus sláðu það 4K á vírus. Það er verið að lemja það hérna. Sko. Þetta, þeir áttu ekki sens. Þetta er það crazy pík hjá vírus. Að píka þetta með pistolið. Hann er einn í partí. Já. Getur verið maður fyrir aftanan. Getur verið maður í playground. Og í hólunni. Hann white pickar með pistol eftir að hafa ekki hitt vapaskoti á móti spari, hann veit þetta pistolspar. Og double tapar hann í fjesið. Og finnur sig hann tvö frögg í beinu framhaldir. Hann eitthvað white swing. Mesta þvælega sem ég hef séð vapa gera. Lætur að virka. Lætur að virka hetskiptið henni, einhvern tímann verður hann ressað. Ó já. Það er bara þannig. Há kultabúlið að leita hann núna en vírus hvergi sjáanlegur. Hann er svo mikið sem í tenginu sýnist mér. Nei, jú. Hvað? Þetta. Tekja niður 20 með einni grensu. Ætla að Patta hafið sprengt hurðina í leiðinni. Gæti verið. Jú, sko. Ef vangar. Það er ofinn að þennan fæta allan daginn. Anguluð. Og núna er hann vesenni. Hann er með þrjá menn, hann alls þar í kringu sér vírus. Finnir fyrsta. Nær samt að skjóta einn niður. Þetta er ótrúlegt, vangir, nei, vírus er á skotskónum hana í tenginu. Tango. Er þvælan, maður? Algjör, hann var ekki að lifa svona lengi þá. Nei.
IBV finnst við með yfirhendina hérna 4 á 3 í Overpass, það Það stórt, risastórt. Líka risastórt map. Já, meðum ekki glemma því að þetta risastórt map. Betur. Ekki að staðista, BB opnar á Lille hérna á B-setinu, Mollin kemur á hárréttan stað og þetta læsir þarna leikmannin inni. Og BB hardklýra þetta, hann ætlaði ekki að láta sagt gera neitt. Ná að leysa úr þessari vörn þarna á A-setinu, snúa augun sínum af B, allt gengur upp og uppskera fyrsta rándi sitt. Nú spurningin, ef vírusa var í vappan eða hann að fara að droppa á vangir, ég veit hvað ég myndi kalla. Ég myndi kalla vappan. Hann gerir bæði. Hann no armor vappi. Ég hefði kóla droppið og verið frekar með tókolta, en... Vírusa að hitta. Tröll að trúa sjálfur sér. Já. Heita með pistólinu. Já, stundum verður líka bara að hafa þessa trú á sjálfur sem vappi. Einmitt. Hann talar sjálfsögðu mikið að sjálfur. Skilja... Yes, þetta mentality skiptir rosalega miklu máli. Þú færið ekki inn í neitt leik þar sem þú heldur þú sér að tapa. Engan, aldrei. Nei, alltaf á trúið sjálf sér. Skemmtileg vörnuna á BN-u fyrir blika. Já, svona frekar óhefðbundin. Já. Bústa á sandbaks, annar í hjálpinni og hinn með þröngalínu upp á tunnum. Þetta sést ekki oft, en skemmtileg það gerist. Algjörlega. Við erum með einn á hlemmi, það vírus með vappan, annar sem að spila Petru, þessi skref sem vírus að heyra, þetta einu upplýsingarnar sem IPF búin að gefa þeim í langan tíma það þvílíka ógnina með þögninu og restin af liðinu náttúrulega beint fyrir þetta monster og þeir eru að fara að læða þetta gegn Blastir það og Vanker finnur einn það hinum meginn á vappinu, þessi mollar eru góðir samt og ríðfallaðina, Bíbi með tilbaka en þurfa fleiri Nú eru IPVF í virkilega miklu veginn sinni BB1 eftir og hann tekið niður af Vanker. Golden Bullet var bara ekkert með þarna. Nei, og enn og aftur þegar IPVF reynir þessi fakes, þá láta þau einn mann challenge aside á meðan restin af liðinu labbar ekkert annað. Þetta er ekki, þú veist, þetta er venjulega öfugt, maður reynir að lurk í bakið eða gera eitthvað, hendur eitthvað utility fist, en þeir bara reynilega láta einn mann pikka aside meðan restin af liðinu hinum einn. Já. Þetta er tröll að trúa hérna á pikkinn allavega. Vírus komin aftur í stöðu, finnur fyrsta, fallin, þessi grensa getur verið góð. Gerir ekki að mikið maður heldur. Maggi að leikur sér hana aðeins að Golden Bullet. Þetta Breiðablik sem við. Hvað backupið hans? Af hverju enginn aðstofa King og Boogie? Já, það bara nákvæmlega þannig. Það var næstum aður upptekið. Og Furious kom sénsta frakki og þeir komast hvorki löndni strönd. Þetta Breiðablik liðið sem við þekkjum. Já, þeir eru gjössamlega að lemja IBF þarna. Hinir tveir leikmennir hjá partí, voru ekki, rössuðu ekki hjálparum að svinga, voru ekki einu svona halda hlemnum. Nei. Þetta var bara, hann stendur einn út af viðopi í eimdúlegu mann og það liðsfélagir hann sveifu sig ekki. Þetta er kallað heiðursbardagi. Já. Já. Við virðum það. Já, algjörlega. En öllu grínsleft, þetta er bara lélegt. Það lélegt. Talandum lélegt, þetta ekki gott kaup. IPV var fyrir lið sem að treystir rosalega mikið á utility og er ekki með full utility og mökku í höndunum á móti full utility á IPV og... Tveir AK-ar, tveir M4-ar, einn vappi. Þeir eru búin að stela tveim AK-ar maður. Það rétt. Þetta rándið sem að IPV þeir bara verða að vinna... halda sinni leiknum og þeir eru konu með full control á fountain þeir að halda, nei, þeir leipa þarna einum í gegn en Þeir eru rosalega lungin að koma sér framalega hérna Því veit af honum Rífur upp pistolið eins og áðan Og þetta Golden Bullet finnur nósumið en Vanker allavega nær að jafna þetta út en Þetta var klúður. Hann var full rólegur á Mouset, þarna... Það bara eitt hlutur að segja við þessu og það að kannst þetta ekki grimm hjá kona. Já. Það er hún svo sannarlega. Og það er engin erfið sjálf og sér akkurat núna eftir þetta heldur en vírus. En ég get lofaði því að hann er slæjandi. Já, hann Maggi, hann svo sess. Það eru bara...
Það eru enga líkur öðru en hann sé skellur lægandi. En restin af YBF mun lægandi sérna upp í einhvers konar D-Execute. Og Búki með ekkit alltaf gott flastana fyrir mennina út Monster. Einn maður komin út Monsterrörið. Og það kannski ég. Forrest Gump mætir út. Hvar restin af liðinu? Ágætti beit fyrir King of Boogie sem að finna tvo af Furious og Lille Feltir. Finnur þriðja núna King of Boogie. Leita að fjórða henn. Vanker næri nú niður þarna. Bomban allan að byrja að tífa. Eitt lár. Það King of Boogie og þeir spila saman. Það fyrst ótrúlegt. En Pat. Til andra hamingju fyrir IPF þarna. Klára þetta. Það í breiðablik með ákvörðin. Erum við að fara fjárfæsta inn í þessu rándi, við erum ekki með fullkomu kaup, það tveir þess að verða á MP9-um. Þeir vita líka peningurinn á IPVF, ef að Blikar vinna þetta ránd, þá IPVF í miklu vesinni. Heldur betur, það tvær MP9-ur, Vappi og tveir koltar hjá Breiðablik, þetta tiltrúlega jafnt peninglega séð. Það þrjár mökkur á IPVF sem eru að búast við held gegn pistol. Þetta goldubúlet, glórulaust. Alveg það viðstöðlaust sem ég séð í þessum þrem leikjum. Þeir eru búast við, voru að búast við pistolfossi. Ég held að það sé... Já, hoppar hann út með mökkuna og vonaði besta. Já, efst... Hvað annað gæti þetta hafa verið? Superman? Vilur þið samt að hoppa í gennum smókin? Hann self flassaði sig, ekki skal kjóna það, en... Della flassaði hann? Já. Já, hann skoppaði í jörðina. Ánægði með það. Já. Og þetta, vangir oh. Finnir tvo... Þetta var smiðshöggið. En BB snýr hamrunum við og tekur naglan upp og heldur áfram með rándið ensamt tveir á móti fjórunum. Og fyrir smilínuna. Það vinstra á konunni. Ég klikkar á þessu smuti en hittir því næsta og... Maður komið í banki, Lille fljótur og komið í banki ásamt 6 8-2 og núna eru íbjöða fyrir vandræðum Já En þeir kaupa væntalega eitthvað örlítið Þetta skynsælt kaup, mökkur og utility og kemur ekki óttum þess að Astralis, BRS, eitthvað þannig En ég óska bara eftir að fá 5-rössi frá íbjöða hrafturinn svo ég gerði í síðasta ófassleik Þetta er mitt lukkar alveg eins og Astralis-resið. Nei, stoppa hérna henni í drullunni. Grensaðna í fyrir Della, smókur fyrir Heaven og Flass inn á sætið. Myndi line upp á Flassinu. Júri, fyrsta annan og heldur bara línunni allan tíman. Ég finnst að hafa komið Lille, þeir eru ekki konunum á sætið samt. Júri, sem við þessum við dropa vappan bara einhvern lengst inn á sæt. Og aftur og þeir eru ekki að fara að finna hann að vappa það eru reynu einu tvö skiptin sem að þeir hafa komist inn á sætið að planta bombunni þá sigraði randið já merkilegt merkilegt nokk ég teka tilbaka þeir náðu ég ekki í fyrsta náttunni einmitt ja. En þeir eru með guns í höndunum þá eru þeir að vinna komist þeir eitthvað inn á bjöstu í fyrsta náttunni fellur ekki stráfellur Ég meina, þetta komast hann á sæt? Já. Já, ég skil. Og vírus heldur áfram bara... Kunnuleg staða þarna frá vírus. Goldbullet entry eða ég neitt skipti. Og þetta skemmtilegt búst yfir smókin. Ó, þetta er rosalega gaman en Furious þarf að passa sig á tveimur mönnum sem eru á sjórtinu. Hann sér í byssuna! Hvað að gerast? Hentu gleraugunum á enni þær! Hvað? Byssuna! Á! Ó, nei! Ó, nei, þetta alveg hræðilegt en hann tilbaka! Já, ekki þetta. Auka tekið. Hann er að horfa á byssuna hans! Ó, lítur að fjár sín. Minimappi lítur að hafa verið fyrir, hann lítur að vera með minimappi fyrir miðurskjá. Ó, þetta er svo vont að horfa upp á þetta. Já. Vá. Og þar fór það. 10-2. Orðlis. Ég var til að sjá þetta slow-mo replay aftur.
Dís, það svo vont að horfa upp á þetta. En býttu... Hann sér hlaupið fara fram og tilbaka. En sérst hann þá ekki á mínum aftur ykkur sem er? Já, nei, mínum aftur fyrir. Nei, held að segja ekki hlaupinu. Sér hann ekki fyrir nú, sér bara líksaman á honum. Ég á ekki aukað ekki orð. 10-2 og íbjöf af þeirri vandræðum. Furious kom með Golden Bullet og þeir hafa bara aldrei lítið betur út í overpass heldur en akkurat núna byrjum til báða vængi Red Bull í blóðinu, Pringles í mallanum Furious mættur á serverinn Furious reynir hann að fella patt í fimmunni svona gegg á tveimur skotum ykkur eitthvað brösulega, hann bara beilar algjörlega á þessu hann vill ekkert með þetta hafa ykkur engað sem svo mólað hann fyrir sig Á, King of Pookie. Byrjar þetta vel. Ágæt Endri, konum með sætið. Konum með Lille núna og standan öllu. Þá ætti rándið að falla núna til IPVAF. Og þetta, ótrúlega þetta rándið einhvern veginn. Hvernig er ekki dyrir hjá IPVAF? Er runni magnað, en vangar er það eftir. Tekur fyrst át. Næsta... Það að droppa og sækja að einn á shortinu, hann á súnunni, finnur, næsta, ja! Einn á móti einum, hann lár! Vanger! En BP bjargar þessu! Þetta svo óþarflega dýrt ránd, virkilega vel gert hjá Vanger að taka þess að þrjá með sér. Þetta betur, með mikið gleyma að þetta kemur í bakinu á svona spari-ish rándi hjá IPVAF algjörlega. Já, en einungis þriðja þeirra sem að þeir ná að krækja í hérna í fyrriháleik. Það ný monster hjá að gera betur, var það ekki sax? Jú, ætlið það ekki. Jú, það var að horfa á það. En þeir, meina, þeir exita smókin mjög vel, þeir splitta upp hoppinu sinu vinstur og hægri og gera það mjög erfitt fyrir hann. Mýrus, finnir fyrsta mann hér. Þarna reyni treytu en hann kemst undan eða hvað? Nei með smókin til að bakka, hann að hverfa smókurinn. Og Golden Bullet finnur hann mappið hann í mappinu en vangir, hann komin í bak. Aðeins brösulegt þarna en krækir í frækir. Allt fyrir 3-3, ég hef búin að finna sax á víðinu. Og ég, allan annan tíma þegar vírus var í þessari sjálfhöldu þá var ég að hugsa hvar bakkabbið hans. Já, það var í tengin. Það var komið í sláttuvelina. Já. Búastu við vangir upp tengið aftur? Einhvern veginn held ég ekki. En það er bara einn mann að finna það í King of Pookie. Hann að fara að gera læti að megin þar sem Furious er. Furious finnur hann og þar með eru IPVAF og milli sinns og sleggju akkurat núna. Það búið að loka á þá. Og það heyri í sem skrifum að sjáum að Lille. Öskraðið ná flassiðin ekkert kemur. Virkilega vel gert að beita skuggan hana. Vanger í frábæri stöðu. Og Furious Vanger 1-2 klárar þetta 11-3. Furious leynivopnið sem að þurfti hjá Breiðablik. Já, ég ætla hann ekki búin að taka eftir neinum svona alvarlegum samskiptaöruleikum svo sem. Nei, eiginlega bara engum. Mm. Meðan IPVAF er í, bullandi vesinni. Það verður að vera sagt. Munið þið eftir spilað sem hétt Leynivopnið? Kannast við það? Það var ég. Einu sinni. Alltaf kennum mér eitthvað nýtt. Já. En síðan var, ef ég man rétt, það var annar sem að var það líka. Ég veit ekkert hver það var. Það var tvö Leynivopn. Já, það er alltaf Leyni, en það er alltaf fallað hérna með Breiðablik í þessu rándi. Já, BB einn eftir og finnur einn en vangar á skotskónum í þessum leik komin í, já, mér sýnist 23 frá hér. Já, situr á 23 lang efstur. BB hinum einn á 10, einu sem komin í tveggjastafa tölu. Þetta erfið brekka. Ígjum líturinn, já. En skemmtilegt að segja frá því með Leynivopni. Já. Það er upp á stinnabóki mín. Já, það er svoleiðis. Mm. Já. Og nefnir með það. Tinn og Leynivann, það er gott, góð bók. Ég þyrfti að leið svona en ég ætla ekki að gera það. Já, hvað? Jú, það er tinnabækundinu. Tinn er klassik, sko. Já, já, já.
Her G hérna. Ég bara hittu sem að ég kunni að halda á bók lengur. Já, það er nokkuð mörg á síðan. Þengið í Kindle örglega. Já, já. Netflix mæta hérna á tómt B-sæt. Það sem að IBF er búin að stakka tengið. Pat finnur fjúrið sem að hann var að halda rótbjörnum en og Pat finnur bara annan. Bíbi kom með vírus og þá eru tveir á móti fjórum. King of Bukki ískaldur. Þá eru Lille einn á móti fjórum. Það þarf eitthvað ótrúlega að skeið hérna. Komið fyrsta. Smá vesen og ná að tekla það. IBF heldur á maður raðinn, Pistur Róndan búin að vinna 5 af 6 mögulegum. Já, sem bara frábær tölfræði. En ekki með að við stöðuna 12-3. Já, Nei. Þá er það eiginlega bara skelfileg tölfræði í þessu mappi allavega. Já. Og Breiðablik hefur ákvörðin og þeir ákvörða að fórsa 3 galilar, 1 AK. Sax droppar AK og vankar sem að hitta Já, bara horrið þetta ákvörun Gemtilegi mólar og mólar líka playgroundi þetta Það getur sært Þetta er kannski full grimmur í púsinu þarna Pat Fitzgerald Pat komið vankar AK-in liggur og þá eru öll plön Breiðabliks sprungin í loft upp Já, skemmtileg púsiðna frá IBF Mjög svo, doppelmólin hann að festir þá og gerir þetta svo einhvern veginn smooth Já, ég meina þú ert vanur því að móla þarna upp rampin en þú ert ekki vanur því að smoke þá pingu lilla sekunda sem á þarft að pick upp annan smoke þetta leifir sítíunum að koma nær og nær og nær Lítur betur, líka bara hikið, þú veist, þú sást á ég að fara í kennum smókin, mótofin á ég að stoppa á ykkur smók, á ykkur smók, svona dót, stoppar. Algjörlega. Gefa sætið þetta, er að spila bara í neðra tveir. Furious, er að fara að labba inn í þetta. Víst enga með þessu. Já, hver myndi búast við þessu? Já, ekki Furious og alls ekki sex. Nei. Við erum ekki eins og hvernig við reportar þetta. Ég finnst, eina glufan þarna var eða hefði bústað í hefinn. Þú alltaf að fara að gera það. Já, það hefði náttúrulega verið þvæla. Og Líklegast hefði... Já, hvað ætlarðu síðan að gera við leikmann nr. 2? Bara, herru. Býttu hér. You're on your own, bro. Engin að mæta píðinu, hringi bjöllum. Þannig að þú veist, bústað hefði, það var tími til þess. Hefði rétt að playið, en ég fyrirgeðum að alveg að hafa ekki gert það, sko. Það Geta patt mögulega þetta í veistlu hér. Finnur tvo, finnur þriðja, finnur fjórða. Finnur fjórða með uspunni. Já, raðar inn hérna frökkum nóg af pening á patt. Akkurat núna 6450, getur droppa vappa. Ef hann vill, vankar, hann getur ekki verið, hann kann ekki frakk hér. Það væri hálf ótrúleg. Nei, brusulegt var það. En bara frábælega vel spiluð þessi fyrstu þrjú round hjá IBF. Já, en að koma tilbaka hérna, 6-12, ennþá 6 rándum undir. Og það eru kauprand hjá okkur mönnum báðum. Já, og frekkur öðru leikjum, Þór Lava er 1-1 og við fyrir mig til að það bæðilega mæta inn og sjórti, ég hefur betur fyrir IBF. Kýtlaðan hann í gegnum krossviðin Þetta ekki flossið sem vilt henda vírus Lítla flossið maður, ha En það er ennþá sjens í rondi eins og við höfum oft sagt Þetta svo risastórt map að þú getur alltaf einhvern veginn á að plata CT-ina Algjörlega og Breiðablik unnu rondaðana sem voru 3 á móti 5 núna eru 3 á móti 4 og Þetta alveg gerlegt. Virkar ekki þegar Golden Bullet komið infóið. Hann veit af bombuna það. Náða tíkulpíkana. Hann gerði samt tilbúin í píkið. Reyndar hinum einn. Kíki samt í hana. Hann ekki komið hjálpina. Og þá var Pat næstur. Það er 2 menn í sig hérna niður stigan. Og hann feltur líka. Já. 3-2, Tommy. Rótiði komið upp á A. Þeir eru 3. Ennþá lífandi, Utili kemur þetta, eitt í heaven, annað fyrir Farrell
hann felldur líka og það var bara bíbí allt í einu einn eftir hann spyr sig hvað í anskotanum gerðist stráka þetta skrifast algjörlega á Golden Bullet algjörlega kíkir hann alveg glórulaust aftur þetta fasta rándi ja númer 2 jafnvel það eru 4 ránd skrifuð á hann og þetta það sem maður má bara alls ekki gerast í þessari stöðu 13. rándi komi á Breiðablik ekki nema að bíbí komi í sko nei Hann stoppar hana og heldur byssu. Já. Og þar með Breiðablik komnir með 13. rándu sitt einu skrefi nær því að komast áfram í næsta brakket og fara með FH og Dusty. Já. Og þetta, þú veist, þetta rándu sem að skilja að góð lið og mikið betri lið. Já. Algjört klúður og þeir bara máttu alls ekki við þessu IBF menn. Grækin Já. Gefur sjaldan, þarna verður að spila með vininum, þú komi infóið, rótetið alveg að koma upp pengið. Það nefnilega það, Dói, hann gallharður IBF maður og hann fór að berja í borðina frammi þegar að tapa þessu rándi. Nei, það var ekki. Hann svo ljúfur og góður. Já, þetta rétt. Ég hef ekki séð hann lyfta fingri hérna. Í reiði. Nei, ekki reiði, en hann lyftir oft fingri. Já, vissulega. Miðjufingurinn kom upp. Algjörlega. Lyfti alltaf fingrið í hiti headshotum, strákar. Hóhó, Pat! Með eina kjartungusprengju þarna. Rótetið komið yfir á 5 að tala hjálpunum. Og já, þannig að spila aðeins meira af hvort með öðrum. Rótetið komið yfir og Pat bakkar og svo framvegis og framvegis. Búinlega einhver reyði í IBF mönnum eftir að hafa tapað síðar strandið svona rosalega, klaufalega. Má ekki gleymast að þeir eru bara notórius fyrir að henda frá sér akkurat svona lít. Eila ofumikið. Ég ætla ekki að afskrifa þetta rándið eftir, sko. Já. Já, já. Leið og ég var að sleppa orðinu og hann var að fara að berkjum svona rándi, þá gerist þetta. Golden Bullet núna með vappan, hann verður að hitta þessum skotum. Þetta bara opið. Næsti maðurinn og sagði, það og hann feldur að vanker. Það ekkert að falla með IBF hérna. Og ekki einhvernig maðurinn í bak. Þessi grensasamt hjálpar. Vappan liggur, vanker eins og að koma með Golden Bullet. Það vappin sem liggur í valnum en rótetið að koma í gegnum fimmuna. Og hann hittir á vanker. Og King of Boogie finnur fyrra og já, ég ætla hann að koma með innræðu að Golden Bullet, hann getur verið hetjað skúrkur en þarna bara liðið hans að bjargunum í raunveru. Algjörlega. Já, það búið að vera rosalegt þróiðna allt í einu frá þess, ákvörð þessum leikmanni en sáðu samt hvað ég myndi það, vandaði svo lítið upp og þetta hefði verið bara 3v5. Já, algjörlega. En svo rándan undan. Þetta Það væri skömmustulegt að tafa tveimur þannig rándum í röð. Einmitt, býrustekir eru í 50 á grensu. Lítur að skipta hérna við Furious eða hvað? Það alveg spurning, skáttinn í höndunum á honum getur verið þessi gott verkfæri. En vatn og Golden Bullet, ekki eiga góðan leik, situr á 7 frökkum akkurat núna. Það var auka það. Og ekki smoking góður heldur. Nei. Ekki þetta alltaf gangu upp á Golden Bullet eins og staðan akkurat núna. Taktikapásu, rífðu flipan af Red Bull, sturta honum í þig og í gang, drengur. Hvaða lit myndirðu velja samt? Gulan. Já. Já. Það svona hættulitur, þessi leikur í stór hættu. Já, danger. Það ekki rauður samt eða? Jú, það þegar að Breiðablik eru komin í 15. Já, þá opnar þið 2 þannig og bara Já. Sturtar í þig. Já. Sittu á því svona hjálm með röri. Já. Það strákar ég með þetta. Slurp, slurp. Slurp, slurp. Algjörlega. 13-7 hins vegar. Bíbí, þetta var meiri kýtt. Hann heldur áfram að gera skaða. Góð grensaðna, búið að móla sjortið, Lille læstir á minni. Ó, Lille! Lille! Tveim svona, þetta gal opna sætið. Þetta Bíbí svara tilbaka með 3. Og Pat þá, einn eftir lifandi, rótið þegar komið gerum sjortið, nærið að vanker út. Furious og Pat bjarga þeim en þetta bara á bakinu á E Bíbí fyrir geður þetta þessi hugtækta hjá honum að byrja spray gegn veggin
Þetta er að kveikti á púsinni. Algjörlega. Já, gjössalega. Practical Time og tekið aðeins að kæla sig. Kannski er Golden Bullet að hlusta á mig. Sturta í sig einum Red Bull. Já, við skulum vona að hann sé ekki hlusta á því. En vonum að hann nái hug skeitinu. Mm. Já. Hann situr þessan á sjö frökkum, sko. Hann að kaupa vappa hérna. Þetta bara ekki gott. Hann bara ekki búin að hafa góða leik. En líka sko mikið af þessu sem hann búin að gera bara oft þetta búin að vera glórulaust. Við tölum Della selflasi þarna rétt á þann, þúst. Já. Það bara yfirleitt ekki góðu mynd. Nei. Og ég meina hann kominn infóði með gaurinn í fountain, hann koma niður rampinn hægt og rólega og kíkir í hvar gætu þeir verið annars staðar en nákvæmlega þarna. Af hverju þarftu info? En svona að vera búast við pistol, það eina sem dettur í hug. Og þeir eru að hitta framhjá þeim hérna. Komi hérna sjórti, það mollað, vírus tekið niður í 50 og átti að bakka í kjölfar á því. En Vanker fékk ekki post-it miðan og er komin út. Íbí var búin að bakka, bara rítteka alveg sætið. Sigrensa hittir alls ekkert og Lilleg, hann er komið E. Og líka Keflavík, þetta er stór fastegnilega eiga í þessu rítteki. Já, erfitt að leysa þetta út. Vanker komið BB. Er þetta rándið sem brýtur efnahæginn? Koma tveir ekki um shortið og ja, King of Brooklyn nær Furious. Ná líka Vanker en þeir eru í framleiri vörn. Næ, ná mögulega ekki að bregðast við þessu. Sex með tvo allt í þessu. Sanja! Með 3K rís upp eins og Fönixinn og klárar þetta ránd. Efnahæðurinn brotinn hjá IBF. Þetta ekki svona ef þú ert IBF stuðnismaður. Og meira svona að þú heldur með Breiðablik. Annar leikmaður sem að hefur verið skugginn að sjálfa sér í þessu leik, Saxi. Og klára þetta ránd með reist. Fulla reist. Ú, að fóðu Monte. Það er uppáðals reisni mín. 14.8 og IBF, þeir eru ekkert alltaf komið málumstráður. Nei, það er vissinn. Nei, 14.8, það er ekki staðan sem þú vilt vera. Þetta er drasla force hérna og í næsta rándi erum við að fara að horfa á Famas force. Já, kannski mistök að kaupa. Líklega, nema þetta breytist yfir í þeirra sigur. Úfulega mistök að kaupa pislur hér, en ekki ef þetta byrjaði svona. Já, lætur þetta virka núna. Klúðræðist hjá honum með MP9-una, en Deglan, beint í haus, ekkert viss. Og Pat komið Lille. Allar að hægt og rólega ná í þessa byssu og sjá hvort það geti ekki púslað einhverju saman einna. Og þetta er orðið vesen hjá Breiðablik 3 á móti 5 patt með M4 í hundunum. Það viltu alls ekki. Nei. Hann er náttúrulega ekki búin að heyra neins skref er að rölda hérna alla leiðina. Vilja ekki láta neitt vita sem patt mjög nálagt í rauninni að flanka þá. Einmitt. Fast flank, eins og það kalla. Getur komið í pjúra bakjaðum, getur líka komið hratt út tengi sem þau búast frá væntalega frekar við. En virðist ekki vera að sækja í það. Vill ekki kasta frá rándinu. Það vill engin maður gera og alltaf síst góðtefúlet akkur á núna. Rándin og Bukki með fyrsta en Vanker og Pat klára þetta með þrjú frögg í röð, 14-9 bjarga og halda haus hér. Ekkert matchpoint í þessu rándi fyrir Breiðablik. IBF bjarga sig fyrir hot. Virkilega mikilvægt rándi á IBF eftir að kaupa þessar pislur. Hefði verið dýrkeypt að hafa keyptar fyrir næsta ránd. Peningurinn hefði alls ekki verið góður. Einmitt. Standardmolli. Greina geti hins vegar verið góð hjá Golden Bullet, tekur 50 og tæplega 50 og öðrum. Tekur bara nákvæmlega 100 HP að báðum. Reikni vel inn. Dottinn. Já. Inn. Þetta er Golden Bullet. Góð ákvörðun tekin að bakka þann eftir að finna pikkið. Já, og heldur lífi hér Pat. Pat, hann er alltaf ekki að sýna sig. Alveg eins kalt og að mögulega gerist þetta. Bara nei, ég ætla að byta í multifrænginu mínu. Ég ætla ekki að sæta mig eitt kill þarna. Algjörlega, HV6, einn eftir eitt flas og draumur
gerist. Plastið er hálft. Þetta var ekki alveg það sem að þurfti að gerast, en samt sem áður 14-10 staðan núna IBF komin í tveggja stafa töluna. Lítur betur út fyrir IBF. Og það spurning, hvað ætli blikarnir gerir hér? Þeir eru með vappa á vírus, ætlar að leifa honum að vörka mappi, eins og maður segir. Hann verður að finna Golden Bullet og jafna hann við jörðu. Eða bara næsta mann í miðinni. Já, náttúrulega, rakt upp tengið virðist vera planið og þeir ætla að opna A-sæti hérna. Golden Bullet kemur í hliðir nær tveim, en A-sætið fallið, rótið þeir að koma í gegn núna. Vanker situr á 30 bombu akkurat núna. Hann settur að vakta svæðið á UB. Og við róum leikinn örlítið 3-3. Þetta hentar IPVAF töluvert verð. Þetta stórt og mikið map. En þeir eru að koma mitt að tveimur og aðeins, strákar. Þeir eru að gera það og Vanker er að róta þetta af. Þannig að mér sýnir þeir ætla að enda að hann ná í bombuna og jú, þeir... Meiri segja að þá er King of Boogie á B-inu, hann er aftalegur á B og tilbúin að bakka helvítir hatt upp á A-ið. Fljótt rótið eitt en E, hann er komin niður, þeir eru byrjar að E-vast. Eru að leika sjálf á sig þarna á... Aldrei E-vast fyrstu hugsun. Rétt, nær einhvern veginn að lifa þessa molla af. Bara að hitna vel B-B-B og Lille. Heldur áfram að vera risastór í Endrium. Ótrúlegt að hann finni þetta pick. Það getur ekki verið að þeir reyni í þetta eða nái þessu. Komnir í afturplantstöður. Peningu til að reyna, en ég reyna fastlega með þeir að gera það. King of Boogie veitum vappan í fimmunni og hún að halda línu þarna. Vill fá byssuna sem að vinna sinn misti þarna í bankanum. Takk ekki bara byssuna á lifi í bankahóðninu. Og hér bakkaðir, sáttir með sigur í þessu rándi. 15. komið í hús. Mats og, point. Mats series point. Já. Kreksi Aká, en hann fer með sárt enni inn í næsta ránd. Því að Breiðablik einu rándi frá því að sigra IPVF og komast áfram. Eitthvað segir mér að það verði fleiri rándstrákar. Ég bara finna á mér. Það kemur lítið óvart. Þetta er búið að vera rosalega mikið back and forth hérna seinnipartina leiknum. Dói alltaf með góða tilfinningar fyrir svona hlutum. Þetta var hlust á hann. Hann segir að sé overtime líkt að þessu. Og part aftur að þetta í veistlu hérna að finna tvo fjúrið svarar. Og þá eru þið 3-4, en þeir eru búin að láta svona hluti virka trekk í trekk í trekk og sjáu þið hver er eftir á lífi. Vanker, vírus og fjúrius, þetta eru nákvæmlega gaurarnir sem vilt fá í svona aðstæður. Sleggjunar, já, vel. Þetta mikilvægt, rosalega mikilvægt núna fyrir IPVF að fá gambla ekki á vitlu sæt. Þetta er bara óþara gambla, bara að spila default. Núna þeir eru 4-2, þá spila þetta í fólk 2-2 sem er alls ekki vitlaust. En Furious, Vírus. Þessi grensa, beint í fjesið, Vírus komið King of Boogie eins og þetta opnar mappi töluvert. BB hinum megin við þennan smoke. Skemmtilega staða hjá BB, hvað gerir hann? Hann bíður. Býður átækta. Og Furious! Já, já, þetta er nákvæmlega það sem að getur gæst. Grinnan hjá er Furious, það er ekki marg skot eftir í klippinu, þannig að 5 HP eftir að stíga hans í molanuna. Já, jafn mikið að skotum eftir í klippinu, grípur í þetta, feikaði plantið og finnur þetta frag 15-11. Í bjóð að fanda léttar, eitt rándi viðbót. Hægt og rólega geta IPVF komist nær og nær og nær. Þeir hafa spilað áður overpass og hafa spilað áður overpass og lendi overtime. Einmitt. Fullta over. Já, það er búið að vera rosalega mikið að overtime sé overpass. Sérstaklega hjá IPVF. Já. Bara ekki overtime
Ég ætla að var overtime overpass. Það var overtime líka. Já. Já. Skemmtilegur. Over góður. Overtime í overpass. Já. Já og þá trúðahotni Tomato og Jóns lokið og Er það? Nei. Í. Rétt að byrja. Algjörlega, sjá við vírus, hann bara á deglu hér. Já, það að gera þetta fullur rólega, slaka, þetta overpass. Það ein 16 eftir og þið eruð í partí. Já, gæti samt fundið einn með jafnvel buxnur á hælunum, en það allavega vappin á Golden Bullet. Ég bjóð að fara verið að spila alltaf mikið akkurat þarna, það sem að Lille var að klíra. Ég hef ekki sensu sér núna, IPVF er bara búin að vera í aftalveri vörn frá byrjun ránsins í reyningunni. Skildi vírus finna eitthvað pík hér. Það allan að gott utility út. En hvað meira getur vírus fengið? Reynir í píkið. Smókar hann á milli Súlu og Della. Jú, til að kemur á hárreittum tíma, mollin Fjóriður sér í byssuna hjá Já. King of Boogie Og finnur opnuna King of Boogie fallin tveir í vatni Þeir verða að gera eitthvað hér Þessi molli, virkilega óþægilega fyrir E Þá voru þeir tveir vatn og Golden Bullet Og Pat að koma í rótitinu verður að lifa hér Óþægilega stað fyrir vatn að vera Finnur frakkið, vírus fallin og þá vankar einn eftir 33 frakka honum Getur hann bætt við tveim hér Sitt á bombinu, hoppar í gegn og pat Ískaldur Hann hefur gert þetta áður IPVF, eitt ránd í viðbót komið í bankan, þurfa þrjú í viðbót Ég var að tippa á 16 tólstrakar hann eftir 16-14 leikti af þessu Já, eftir þetta kaup þá eru ansi Breiðablik lítið til Ískaldir að kaupa aftur hérna Þetta áhugavert Þetta setna fórsíðan Það ekkert utility Hvað að gerast Og þetta ekki góð byrjun Hann búinn að skjóta sig í gang komið 16 frögg á sig Allt Heldur betur að vantaði svolítið upp á hann hérna í fyrri hálfleiknum en Golden Bullet algjörlega búin að sína aftur reflur í seti Þetta þessu hornið sem hann vill vera nær einhvern veginn þessu killi Vírus og vangi er núna 2-4 Einmitt mennir þessu vilt hafa í 2-4 Alltaf mesti maðurinn hjá IPVF fallinn En það skiptir engu máli, BB tekur bara við keflinu og heldur áfram að raðin vírus. Stress komið í menn, akkurat núna vírus leitar að taka þarna byssur úr hérna höndum sítjana. Því að þeir eru byrjað að raða eins má peningi hérna og það er hættulegur hlutur til að gerast þegar að já, þeir eru að sækja í þennan overtime Golden Bullet krækir í frakkið. Á vírus lokar þessu 15-13 Og við erum að fara í einhvers konar tekku spar hérna frá Breiðablik og þá eru alveg leikirnir hvað Tengirös, Drullurös, Bérös Já og já, mér finnst bara Tengirös hljóma vel Sammála Við erum að vera Tengirös hérna með mann til að flassa það út drullina Það skemur aldrei Þetta fara að býja Umplast yfir góð grensa, hægir vel á vírus hérna Og vörninn hefgir er og BB kom með Loka þessu pússi algjörlega Furious tekur eitt tilbaka, Vanker með King of Boogie Hann komin í 35 frögg Takk fyrir hent, en það ekki nóg 15-14, IPVF Einu rándi frá að tryggja sér overtime Förum við öll 30 rándin Henni overpass Þetta eitt sama hvað, 30 round af Counter-Strike, takk fyrir mig Þetta er svo gaman
Elskanleik. Ó, já. En þar... það er alltaf vappi komin á vírus. Algjörlega. Þarna er vopni sem að hann er að leita eftir. Hann þarf að finna opnun hér, strákar. Algjörlega. Þessi seinni móli sem er henda í playground, þetta er lúmsterfið móli og þarna... Golden Bullet hefur betur. Hásbreitt frá því að finna þetta hauskot þegar að jumpspoti kemur og Lille leitar eftir þessu. Þetta flassamann út monster og ég meina þeir eru allir í kringum bíi, það ekkert presence annars staðar og þeir eru væntanlega bara að leita að hvort að einhver flank sé komið og kannski pikk upp eina bombu eða svo. Algjörlega aftur eru breiðabliksmenn undir en þeir hafa oft náðu að klóra sig úr akkurat þessari stöðu. Nákvæmlega og hér streyma er enn og sætið utility hent á móti, mola tunnur, mola drutt, nei mola vatnið. Bakker með fyrsta, King of Bookie svarar hæl. Lifa enda vel í vatninu og... Lille. Þurfa að henda niður þetta bombunni. Mættur með læti. Hver verður hetjan, hver verður skúrkurinn? Lille, einn eftir á móti þrem. En King of Bookie finnur hann og við erum að fara í overtime. Yes. Því líka Counter-Strike veislaninn á 50 degi. Overtime. Ítti sætir mappinu milli breiðaflik og íbúaf. Já, hefði ekki geta að fara betur og... Við svo utility damage. Patti komin í 30 bombu, Vanker komin í 36, tvær 30 bombur. Já, það er þessi mennur að draga vagnin. Hinn er svona frekar langt á eftir, nema hjá íbúaf BB á 22-mur. Já, BB á 25, Golden Bullet heldur betur búin að taka við sér líka, satt á sjö frökkum þar til í fjórðarándi í seinnihálleik sem að byrja að gera eitthvað. Maður sem var bara þurft, og IP-menn þeir þurftu á honum að halda meira en loft að hérna á tímabili. Já, hver þarf að anda þegar upp með vappa, það er bara þannig. Segir það, ég held alltaf í mig andanum þegar ég með vappa og reyna að deyja á orðin í missan. Ég anda svona út. Það það sem alvöru vappar gera, þeir haldin sér andan til að vera stöðir. Já, vissum við út. En ég svona, ég akkurat þannig. Og... Leitar eftir bústinu. Rétt farnir úr því. Hann hefur séð þetta aðeins í ennið. Ok, við sleppir anguluna áður en hann kíkir. Hann hættu við góðabúlið, það bara sest. Furious og BB skiptast þann á frökkum. Og þetta hentar betur fyrir breiðablik akkurát núna. Já, Golden Bullet þarf að skvanta sig vel núna. Direkt engul. Komur rotatið og eru djúftin á sætinu. Hinum ein, djúftin á B-sætinu. Furious lætur vita af sér hér. Og Golden Bullet hitti þessu skoti. Þetta er alltaf að vera vírusfrakk. Vírus hittir ekki hérna, skýtur fyrst. Það var að vinstra eira á konunni. Búast undir að fara aðeð. Mólum með smók frá King of Boogie. Og er þetta smiðshöggið fyrir fyrsta rándi í fyrri hálfleik í overtime. Þetta eru tveir menn sem ég myndi aldrei afskrifa Lille og Furious koma hérna inn á sætið. En King of Boogie klárar Lille og þá er Furious söbbað inn í þessu fyrir þennan leik. Fyrir pjakk. En gerir ekki meira hér og dói. Óvitað, hvernig virka það? Herðu, óvitað með þannig að það eru spilað 6 round, 3 sitkur megin, liðin skiptast eftir 3 round og fyrsta liði til að ná 4 roundum sigrar. Þannig að töfra talan sem við leitum að í fyrri hálfleik, Jón, hver er hún? Segi ekki, 19. 19. Sæður það á ensku? Já. Til að... Já. Til að gefa honum íspengi. Var það ekki. Hann talar ekki ensku. Sko. Ég var að bíða þegar að Jón myndi byrja um að fá að hringi vin eða eitthvað. Við þetta ekki. Já, ég myndi alltaf nota 50-50. Ok, þá kemur næsta spurning. Hvaða vin myndir hringi fyrir síða spurningu? Þú erum að segja Tommy, sko, en hann er að kjúa þig upp í það. Nei, oh. Það er ekki hringi Tomma. Þóttan sér eignar við þinn. Vistu, hann var brosandi og ég sá brosið þegar við vína.
Nei, alls ekki. Ég svar aldrei í síma. Það myndi hringi og fá ekkert svar. Já, það það sem við viljum alls ekki. Ég bara hringi mömmu og spjalla við hann út. Ég vissi svarið. Já. Já, þetta er rosalegt move, sko. Nota bara þess að, hvað segir maður? Það hefur actually einhver gert það. Viltu vinna milljón? Gaman að því. Já, sigraði þess hann. Pabbi, ég búin að vinna. Ég þarf því ekki. Rétt. Ég myndi þetta ekki segja það með mömmu. Nei. Já, maður þarf alltaf með mömmu sína. Það bara þannig. En, já, 5-5, það búið að gera það búið að gera 5 tótalskaða í þessu rándi á Lille og Vírus. Maður sér alltaf hvaða rándir í óutæmi eða hvaða rándir á decider á ykkur af því að það vill enginn vera skúrkurinn. Nei, enginn ykkur sjensinn. Já, vanker. Hann alltaf til að taka sjensinn. Enda búin að raða inn kíluminna hægri vinstri. Hérna erum við allavega entry komið hjá Breiðablik. BB komið vírus, Lillem BB til baka en þeirra æða hérna á shortið. King of Boogie með vankir í gennum smókin, annar, sax fallin, Lille einn eftir allt í einu. Hvernig gerist þetta allt í einu? Lille, já hann allavega einn eftir, hann með bombuna og hann búin að ná tveim þarna yfir. Þetta heyri í hurðinni. Tvisvar af hverju að lokinni hleypur hann með fjarkann, hann verður hann á þessu planti, hann veit að peningurinn erfiður Goldenbólið, hleypur hann með planti Já, og hann fer réttu megin Og þetta allt í henni orðið freka gerulegt rándina fyrir Goldenbólið Fjórir þrýr Fjórið þrýr, það er hins svikula hjá konan Já, maður ætti ekki að útskýra það fyrir einhverjum sem er ekki með það á hreinu Já, vilt þú ekki bara taka það? Ok, þetta sem hlutfall pixla sem eru horisontal og vertical Lóðrétt og lárétt Já Leikmenn spila ýmist í 4-3 upplýsnum, það sem fjórir pixlar Nú get ég ekki gert þetta, ég veit ekki hvort eitthvað á íslensku, ég ekki svona að djóka, sko. Áfram Ísland. Horizontal eru fjórir og vertical eru Já. Þú sér meira til hliðana í 69, þú sér minna til hliðana í 43. Hver ég með þig hliðana til að útskipa tala fyrir mig bara? Stundum þarf bara að explain it to me like I'm a 7-year-old. Ó, já. Ó, Goldenbólið, þú verður að hitta þessum, sko. Vírus, glæsileg skot og patt og Lille með Goldenbólið, þið þurftu eitt frakk hér. Og þau þurftu eitt ránd allavegana sem að lítu vel út akkur núna. Vakkar setja hamarinn á þetta eða hvað? Já, það risastór þungur hamar og það vita. BB með bombuna á terrspunni. Já, þetta allt saman gríðalega skrítar, annar koma frá B. Hann í veseni og vankir bjarga hann út. Þetta... Stráka ég með bombuna? Já, King of Boogie akkurat bara á hinum endanum í mappinu. Einn, eftir á móti, 5 breiðarbleiksmönnum, hann lítur bara að halda byssu hér, það meikar ekkert annað sens. Ég er ekki að halda byssu, þetta er senasta rándi í þessum hálfleik. Já, alltaf var einn í þetta. Ég ennþá í bara normal playtime. Nei, það bara allt í lagi, Jón. Já, ég veit það, þessum ég ekki in-game lítur. Hvaða, þú getur að vera lengjum. Þetta flass út gluggan eða hvað? Þetta litla helvítis flassi. En það var enginn til að taka á móti sér flassi. Hann fær þetta flassaður. Hann fær það að hann stýrst þig. Rúmlega það, ég hef ekki þetta á þér heldur. Nei, ég hef séð annað sem var alveg... Krátsaður upp í stigann. Ég kann tvö hana, krátsaður upp í stigann og svo líka að henda í stigann sjálfan þegar þú horfir á hann. Já. Þú erum upp í vegginn. Þetta er bara eins og yep. Þú veist... Þannig var hornafræðin á hreinu. Þetta er bara fáralegt. En, ok. Við erum komin í það að Breiðablik þarf að sigra öll 3 rándir inn í seti ætli þeir sér að sigra þennan leik. IPVAF dugur að sigra 2 ránd sem Terry. Já. Erfitt takmark því að... Það gekk ekki til þeim í fyrri. Nei. En bara eins með bæði liðin, þessum erum við óvitað. Já, það vissulega þannig. En vírus... Byrjaður. Það já, hann var ekki góð termin, en mikið var hann góður sitimein. Akkurat í þessum stöðum líka framalega í blöðrum eða í fimmunni fann alltaf pikki ef hann fann það ekki að leita hann að því Furious komið E
Núna eru þeir þrír King of Boogie Lár Grillunar Núna Pat og King of Boogie Örug round hinga til King of Boogie einn á móti þremur Að gera skaða hér lykil atriði peningurinn ekkert rosalega góður hjá báðum liðum Jóutæminum En meitt skiptir minna máli fyrir Terran en setjinn skiptir máli að lifa margir Það dýrt að vera að loka. Já. Já. Það fjársveltir, sérsveitamenn. Mér finnst þú að hefði heyrt þetta áður. Nei. Fjársveltir, sérsveitamenn. Við erum ekki, þetta fyrsta skipt sem ég heyri þessa setningu. Defa fyrirsögnu. Já, getur verið. Það getur verið, sko. Sax hefur betur í þessu einvígi og þar með staðan orðin 17-17 blikar. Já, ég leiði mér að segja að þeir eru komin í dauða færi að ná þremi röðu núna. Já, þetta betur. Þurfa eitt viðbúið til að tryggja sér hérna í afturblið og annað overtime og tvö viðbúið til að sigra lotuna. Til að sigra leikinn. Leikinn, seríuna. Koma sér áfram í næsta bracket með FH og Dusty. Mikið til að vinna hérna. Brjóta hurðina með þessari grenu. Já, nú verið að halda vírus. Það eitt leikmaður í playground og það Þetta. Golden Bullet. Skemmtileg posse á Golden Bullet. Það náttúrulega ekki að láta grípa sig aftur þarna með buxnum og hælunum. Já, búið að gerast hann svo oft. Hann keypti sér belti í þessu vart. Já. Teygjubelti. Og þetta. Þetta getur verið gulli tækifæri fyrir IPVAF að sigla örugum overtime. Grensa ágæmlega og þarna á Pat hún í 74 og spurning hvernig náðir að nýta það vírusi dottinn úr þessu rándi Vanker hann akkurat núna einn á aðinu 39 frögg sem að eru skrifuð fyrir aftan nafnið hans leitar að 40 bombu og hann alveg tilbúin í að finna fleiri leikmenn já Þegar hann í stuði, þá eru breiðarleik í stuði. Algjörlega. Móli fyrir tening, þannig að hann þarf að bakka úr þessari stuði sem þarf að spila akkur í rúna. Nær 40 bombur en nær ekki að bæla frá hættuna. Og Furious endi í gerum þennan smoke og þá voru þið tveir. Smokur kominn fyrir flastið. Hann keirir í gegn nær bombunni. Nær bombuna, 12 sekundur eftir. Og þetta eru þvílík grössögt. Golden Bullet, einn eftir æðir að dinna Það verður bara að neita plantinu Ég trúist ekki Hvernig? IPVAF mór með þetta round í höndum sér Eitt Hvað plass Hvað voru þeir að gera planta þetta, Optimus? Sko, þú plantar ekki bara á Optimus Þú plantar á ysta partinum á Optimus Og Dói brjálaður yfir Já, hann er, ég sé það á andlitánum Hann er rosa reyður yfir þessu Hann er reyður á vonsveikinn Jafnvel Furious Á, föttu þetta báður einu Já. Nice Fingum aðstof Já, frá himni En já, þar með staðan 18-17 blikar Einu rándi frá því að tryggja sér sigur í þessum Langa leik Og þetta Allir leikmenn Eru í þetta monstermegin, það að koma að grensa líklega á Nei, þeir eru bara að fara út monsterið. Ef það einhvern tímann sviti á öðru vörunni, þá verið akkurat núna hjá báðum liðum. Sérstaklega sem þetta doppul vappa setup hjá Breiðablik. Getur verið vesni ríteki. Það það nefnilega. Vappbílanan til staðar. Hér kemur tekið Molli. Vattinn eru allir IPVAF-menn konur út monsterinn. Og Breiðablik vita ekkert hvað í gangi. Þetta að spila, koma sér á tunnulli með fyrsta vanker. Halda áfram að fragga, en Pat. Furious Patt allt í veginn eftir Komin á sæti, tveir eftir Vírus með vappan, Furious Stendur brána á kassanum Og ef einhver á að bjarga IPVAF þá eru pattinn Það gengur ekki núna Breiðablik Stýra í kvöld Og Ég þar höfum við það 19-17 Niðurstaðan Það 2-1 Breiðablik og Já, hver tippa á því? Þetta, overtime, vannst Á einu manni, með einu flassi, þegar að vera að planta. Já.
þetta var ekki einu sinni gott flass. Það flass er ekki náði. Nei. Maðurinn var bara að planta og eins lélegum stað og gæti mögulega ímyndaður. Það bara nákvæmlega þannig. Þeir drulluðu í deigið þegar voru að planta þarna og af hverju myndir ekki planta á default? Algjörlega. Af hverju myndir ekki planta á réttum stað á Optimus? En síðan getum við líka rifist að Golden Bullet hafi kostið á sigurinn. Já. Hvernig, hvað er með það? Í fyrri hálfleik, þegar hann alltaf að deyja, hann fann engan. Hann var bara að láta entryða sig, trekk. Og þegar hann þurfti að drepa 2-3 með sér, gerði hann það bara alls ekki. Já, allavega með þess ekki, við óskum ekki eins og eftir 2-3, jafnvel bara einum og hálfum. Eða bara engum að lifa. Hefði dugað, hvort tvekja. En já, það voru margir leikir sem voru spilaðir hér í kvöld og við eigum nokkra niðurstöður hérna úr leikjum kvöldsins eins og við sjáum Badco og MVP Academy ásamt Rejects eru úr leik hér í kvöld og já, Atlantic, þeir eru búin að sigra Breiðablik, þeir eru konir áfram líka og þá bara leikur lava og Þór sem að situr eftir sem staðan 1-1 akkurat núna og ef þú viljið finna þann leik þá endilega gerið upprópunmerki Twitch í chatið á Rafiþróttir 4 er sá leikur í gangi æsi spennandi viðureign og við hvetjum okkur til að kíkja á það en hver var maður leiksins? Það bara eitt maður sem var maður leiksins og... Vanker Oj. Segja vankir. Oj. Segi mér. Nei. Oj, oj. Já. Það bara nákvæmlega þannig Já. Og það bara heilt yfir seríuna líka. Nei, ég myndi ekki gerum heilt yfir seríuna. Heilt yfir seríuna þá sko þetta sannlega erfiðasta valið hinga til. Já, en ég ætla heilt yfir seríuna að gefa hérna vírusið. Já, rosalega proaktív. Í mörgum að þessu leikjum og ég held að það sé bara sangjant. Já, just, hann var ekki lélur en einum að þeim. Nei. Jafnvel Vertigo, það var hann alltaf læg. Þið voru bara lélur í Vertigo. Einmitt. Var bara sest. En það var hann sem var svona heldum svolítið inn í leiknum ennþá. Já. Og það er bara nákvæmlega niðurstaðan. Vírus var proaktífur í overpass. Vankeris alveg sem var sturlaður. Þar 40 bombar og allt það skiptir ekki máli en þú verður að hafa vappan í fullu fjöru en samt sem var að tapa nokkrum dúlum á móti Golden Bullet var með pingu með númerið hans en Já. Misti einhvern veginn ekki dampin og sjálfsögðu höfðu hjálpina þarna frá Vanker. Einmitt. Já, Vanker var frábær í þessu þriðja mafi en var ekki alveg jafn góður í fyrstu tveimur kannski. Já. Meira fyrstu, mest ekki góður í fyrsta leiknum en hérna annars hefði hann staðið sæðins betri en þá var hann 100% MVP-in minn fyrir seríuna en ég verð að gefa vírus þetta. Já, Blikar komin áfram og já, við erum endalega bara að fara raklið þess að horfa á lava þórleikinu þetta er smá en já, í kvöld þá eru Blikar komin áfram Breiðablik ásamt FH og Dusty og það verður gaman að sjá þá halda áfram keppni og endilega gerir upprunumerki Twitch í chatið farið inn á Rafiþróttir 4 horfið á senasta leikin sem er í gangi Þór Lava en boðskortið ykkar í senasta úrslita kvöldu okkar 2004 og 2005 mass sem verður hér í arena var að berast ykkur akkurat núna ykkur boðið mætiði en við segjum þetta gott í kvöld við komum aftur hress og kát á þriðjudaginn næstu viku takk fyrir